មណ្ឌលបណ្ដាថ្នាក់ភាសាអង់គ្លេសនិងភាសាចិនគ្រប់កម្រិតវគ្គសិក្សាថ្មីនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី20ខែសីហាឆ្នាំ2018ខាងមុខនេះចាប់ទទួលចុះឈ្មោះពីថ្ងៃនេះតទៅសាលារៀនអន្តរទ្វីបអាមេរិកាំងជាសាលាចំណេះទូទៅខ្មែរដែលផ្ដោតលើគុណភាពវិន័យនិងសេវាកម្មបវេសនកាលឆ្នាំសិក្សាថ្មី 2018-2019 ចូលរៀនថ្ងៃទី16ខែតុលាឆ្នាំ2018ចាប់ទទួលចុះឈ្មោះពីថ្ងៃនេះតទៅមជ្ឈមណ្ឌលភាសា AII បណ្ដុះបណ្ដាលថ្នាក់ភាសាចិនគ្រប់កម្រិតវគ្គសិក្សាថ្មីនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី20ខែសីហាឆ្នាំ2018ខាងមុខនេះសម្រាប់ថ្នាក់ភាសាចិនចុងសប្ដាហ៍ថ្ងៃសៅរ៍និងថ្ងៃអាទិត្យនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី18ខែសីហាឆ្នាំ2018ហើយសូលហាវគឺជាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូកសលគ្រូដែលមានការទទួលស្គាល់ជាអន្តរជាតិពីចក្រភពអង់គ្លេសវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះមានរយៈពេល8សប្ដាហ៍តែប៉ុណ្ណោះសម្រាប់ម៉ោងសិក្សាថ្ងៃសុក្រចាប់ពីម៉ោង 5:30 នាទីល្ងាចដល់ម៉ោង 7:30 នាទីល្ងាចថ្ងៃសៅរ៍ចាប់ពីម៉ោង 9:00 នាទីព្រឹកដល់ម៉ោង 4:30 នាទីរសៀលថ្ងៃអាទិត្យចាប់ពីម៉ោង 1:00 នាទីដល់ម៉ោង 4:30 នាទីរសៀលវគ្គសិក្សាថ្មីនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី21ខែកក្កដាឆ្នាំ2018ខាងមុខនេះគណៈគ្រប់គ្រងសេវាកម្មដឹកជញ្ជូនអន្តរទ្វីបនឹងធ្វើការផ្តល់ជូនតម្លៃពិសេសទៀបជាងតម្លៃបច្ចុប្បន្នចំនួន 20% សម្រាប់សេវាកម្មដឹកជញ្ជូនចាប់ពីវគ្គសិក្សាថ្មីនៃមជ្ឈមណ្ឌលភាសា AII ដែលនឹងចូលរៀននៅថ្ងៃទី20ខែសីហាឆ្នាំ2018និងសាលារៀនអន្តរទ្វីបអាមេរិកាំងចាប់ពីខែមិថុនាឆ្នាំ2018ជាកិច្ចបន្តខ្ញុំបាទសូមការអនុញ្ញាតនិងសូមគោរពអញ្ជើញលោកអុកញ៉ាវិជ្ជបណ្ឌិតគួចមេងលីបាទលោកនឹងធ្វើបទបង្ហាញចែករំលែកបទពិសោធន៍ទៅស្ដីពីវិធីជំនាញលើការងារបាទសូមគោរពអញ្ជើញអរុនសុស្ដីអកណាសូមថ្វាយបង្គំដល់គុណព្រះគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ហើយសូមគោរពលោកនាយកសាលាហើយសូមគោរពលោកគ្រូអ្នកគ្រូតំណាងស្ថាប័នលីហួរនិងក្មួយប្រុសក្មួយស្រីទាំងអស់បាទដែលមានវត្តមាននៅថ្ងៃនេះកិត្តិយសបំផុតដែលខ្ញុំបានអញ្ជើញចូលរួមផ្ដល់នៅមតិយោបល់មួយចំនួនហើយតាមការជាក់ស្ដែង AMK ក៏ធ្លាប់ហៅខ្ញុំទៅនិយាយដែរលីហួរក៏ធ្លាប់ហៅខ្ញុំលើកទី1ដែរនិយាយរួមទៅស្ថាប័នគឺអត់មានពាក់ព័ន្ធទេក៏ប៉ុន្តែជាការតំណងរាប់អានគ្នាបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនិយាយតំណាងឲ្យនាមខ្ញុំជាបុគ្គលបាទសង្ឃុំបច្ចៈប៉ុណ្ណឹងហើយអរគុណដែលថាស្ថាប័នលីហួរក្រុមហ៊ុនលីហួរគ្រុបបានអញ្ជើញខ្ញុំជាភ្ញៀវកិត្តិយសនៅក្នុងសកលវិទ្យាល័យ Bill Bright សំណួរដែលគេដាក់ឲ្យខ្ញុំនិយាយគឺថាតើបុគ្គលិកលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចខ្លះដែលខ្ញុំឬក៏ក្រុមហ៊ុនជាទូទៅលើលោកគេត្រូវការនិយាយរួមទៅវាមានលក្ខណៈសម្បត្តិច្រើនហើយបើយើងនិយាយមិនដឹងទេចាប់ផ្ដើមពីណាទៅណាប៉ុន្តែខ្ញុំសូមនិយាយចេះវិញណាបាទខ្ញុំជាបុគ្គលហើយប្រធានក្រុមហ៊ុនថៅកែជាទូទៅគេតែងតែរកបុគ្គលិកដែលមានលក្ខណៈសម្បត្តិ 3C ហើយនិង 3Q បាទដែលខ្ញុំអាសានិយាយប៉ុន្តែបងខ្លះគាត់បានស្ដាប់បងខ្លះក៏បានស្ដាប់បាទ 3C ហ្នឹងមានន័យថាទី1បុគ្គលិកដែលមានគេហៅថាលក្ខណៈ confidence មនុស្សដែលមានភាពក្លាហានមនុស្សដែលមានភាពមឹងម៉ាត់មុះមុតបាទមនុស្សហ្នឹងគឺថាទាល់តែមានអញ្ចឹងតើអ្នកហ្នឹងបានរៀនជ្រៅចេះច្រើនពិសោធន៍ច្រើនឆ្លងកាត់ច្រើនចាស់ទុំគណិតបានមនុស្សហ្នឹងអាចមាន confidence អញ្ចឹង C ទី2មនុស្សហ្នឹងដល់ពេលគាត់មាន confidence ដោយសារ maturity គឺគាត់មានគេហៅថារក្សាភាព confidential ណាមានន័យថាចេះគោរពអកបង្គភាពរបស់បុគ្គលនិងក្រុមហ៊ុនទី3ដែលយើងចង់បានគឺមនុស្សដែលមានគេហៅថាលក្ខណៈជា confident បាទ confident គឺមនុស្សដែលគេដាក់ក្បាលលើស្មាយំហ៊ូនិយាយហែងទូងអស់ពីទូងប៉ុន្តែគេអត់យកទៅលក់យើងទេអត់ហែងទូងយើងស៊ីទេណាមានថាមនុស្សរក្សាភាពណាថ្លៃថ្នូរជា idol ជា mentor ជា counselor មនុស្សចាស់ទុំដែលយើងអាចពឹងពាក់បានអាចក្មេងជាងយើងចាស់ជាងយើងឬសកលយើងឬក៏ best friend ដែលងាប់រស់ជាមួយគ្នាហ្នឹងគេហៅថា confidant អញ្ចឹងខ្ញុំតែងតែរកបុគ្គលដែលមានលក្ខណៈសម្បត្តិ
3นั่ง3 C นะมนุษย์ได้มี confidence ให้มนุษย์ได้มี confidentiality ในក្នុងខ្លួនให้มนุษย์ได้มีជាលក្ខណៈសម្បត្តិជាមនុស្ស confident បាទហើយមនុស្ស confidence ខ្ញុំចង់បានមនុស្សដែរសុំតំណាងឲ្យលោកគ្រូណាមួយក៏បានណាមកគ្មានមកណាសុំឲ្យគ្មានមកណាមនុស្សដែល confident ខ្ញុំអាចជឿជាក់ថាគាត់មាន confidence ឬអត់គឺខ្ញុំអាចចាប់ដៃគាត់បានពេលខ្ញុំជួបគាត់ណាខ្ញុំចាប់ដៃមនុស្ស confident មានទំនុកទុកចិត្តខ្ពស់មនុស្សដែលចាប់ដៃចាប់ឲ្យសុបច្បាច់ឲ្យមាំលះឲ្យលឺមានន័យថាគាត់ក្លាហានមើងម៉ាត់ម៉ត់ចត់មោះមុតម្ចាស់ការទុកចិត្តបានតំណាងក្រុមហ៊ុនខ្ញុំគឺមិនចាញ់ប្រៀបគេបើគាត់មកដល់ព្រៀមអើអញ្ចឹងគឺមនុស្សអត់មាន confidence អរគុណច្រើនមួយមនុស្សខ្សោយទុនជ្រាយ inferior insubordinate ហើយមនុស្សដែរកសាកញីញញើតហើយមិនហ៊ានឈោមនឹងសង្គមឬសាធារណៈខ្ញុំឲ្យធ្លាក់ពីព្រោះมันអាចតំណាងឲ្យក្រុមហ៊ុនខ្ញុំបានទេអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអានឹងគ្រាន់តែ confident បញ្ជាក់នៅទាំងអស់ហ្នឹងលក្ខណៈសម្បត្តិទី2ដែលខ្ញុំចង់បានគឺអសរ Q បាទខ្ញុំចង់បានបុគ្គលដែល qualify Q qualify មិនមែនចាំតែចំណេះដឹងទេអាចជំនាញមនុស្សយើងមានចំណេះដឹងមានជំនាញណាមកចំណេះដឹងជំនាញធ្វើអញ្ចឹងអ្នកណាក៏បានដែរណាមនុស្សដែល qualify ហើយតែមនុស្ស qualify គាត់ធ្វើអីមានកិត្តិយសមុខមាត់ក៏មិនចង់ខ្វះគេទេគាត់ចង់ធ្វើទៅមានស្នាដៃល្អមានគុណភាពល្អមានអនាគតវែងឆ្ងាយអញ្ចឹងគាត់ធ្វើអីគឺយក quality ជាចម្បង Q number 2មនុស្សដែលធ្វើសាច់ការយកកិច្ចការ quality ឥឡូវកូនខ្មែរយើង10ចំឃើញចង់20ហើយបាទហើយវិញខ្ញុំថា10ចង់20ព្រោះម្នាក់ហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធម្នាក់ទៀតច្រើនណាអញ្ចឹងដូចសបុកពីងពីងទាញគ្នាធ្លាក់ទឹកទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តតែ copy paste ចូលចិត្តតែ procrastinate ចង់ក្រោយចិត្តដល់ថ្ងៃធ្វើបិទភ្នែកពុះ copy ច្រឡំគ្នាដូច្នេះហើយបានគេហៅថាចំណេះដឹងអត់លំតលីសុភវិនិច្ឆ័យហើយគេហៅថា wisdom ខ្មែរថាម៉េចបាទ knowledge បាទវាខ្សោយដោយសារយើងចូលចិត្តតែផ្លូវកាត់អញ្ចឹងគាត់អត់មានអា qualification ហ្នឹងទេណាអញ្ចឹងខ្ញុំខ្លាចណាស់មនុស្សដែលអត់មាន qualification ហើយដល់ពេលធ្វើមកអត់មាន quality ដូច្នេះហើយបើមនុស្សហ្នឹងមាន qualification គាត់ធ្វើអី quality គឺខ្ញុំអត់តន់ចង់បានទៀតខ្ញុំចង់បានអ្នកនឹងមិនធ្វើ quality មួយអាទិត្យផលិតបានមួយទេមនុស្សខ្ញុំចង់បានអ្នកនឹងផលិតមួយអាទិត្យបាន1000មនុស្សដែលបង្កើត quantity បានអញ្ចឹងបើមនុស្សចេះច្បាស់ហ่ะយល់ពីគុណភាពផលិតក៏បានច្រើនដែរអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនគេចង់បានណាមនុស្សដែល qualify មនុស្សដែលធ្វើយកគុណភាពឲ្យធ្វើបានច្រើនលក្ខខែដតី10អ្នកខ្ញុំសុកចិត្តឲ្យបងគាត់20នាក់តម្លៃស្មើគាត់មួយហេតុអ្វីជួយក្រុមហ៊ុនច្រើនកាត់បន្ថយ benefit កាត់បន្ថយទឹកកាត់បន្ថយភ្លើងកាត់បន្ថយសំរាមកាត់បន្ថយគ្រប់ប្រភេទទាំងអស់ស្មាតទៅជារឿងជាក់ស្ដែងហើយកាត់បន្ថយការិយាល័យ Wi-Fi ទឹកភ្លើងដែលគាត់មកអង្គុយអត់ធ្វើអីទេគឺខាតបង់ហើយមនុស្សចឹងគឺភាកច្រើនគឺមនុស្សលោភលន់ greed ហើយតែមនុស្សលោភលន់ចាប់ក្បាលចាប់កតុយក្វេកវខ្វាកហក់លោតបាក់កភុះដោយសារគិតអីមិនធ្លុះចាប់តាមគេដូច្នេះហើយមានពេលតំណេអត់ចេះអភិវឌ្ឍទៅអង្គុយធ្វើការ2 3កន្លែងនៅស្រុកណាក៏ដូចស្រុកណាដែរបើធ្វើការ2កន្លែងគេដេញចេញអានឹងគេហៅថា conflict of interest ណាហើយក្រុមហ៊ុនខ្ញុំបើមានគឺដេញចេញឲ្យផាឲ្យសងលុយទៀតបើចង់បានក្រុមហ៊ុនលូតលាស់ហើយចង់បានឲ្យតកែស្រឡាញ់ហើយប្រាក់កែឡើងហើយមានគេហៅថាគេឈ្មោះវិវត្តទៅមុខគេមិនឲ្យយើងទៅរៀនពេលព្រឹកសញ្ញាបត្រ1ពេលថ្ងៃសញ្ញាបត្រ2ពេលល្ងាចយប់សញ្ញាបត្រ3ពេលថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យ master ហើយមានពេលទៅធ្វើការ
hai miền pê tới đà lên tiền cái hai ta khu khu nó mới đại ta chuột vén tư crazy vắt cổ nè vắt cổ nó w a c k o khu khu nó c u c k o o mà nước bài chuyên nước chuột nước ớt bánh nhiên kết kết ta anh mà nấu cả ớt cha phết á vận thái cái mờ máu phết là ngon khai chẳng chấm buộc nhóm thì mình chắc cầm phong khi em ớt chẳng bán đi nhóm sốc chất châu nè cho nó bọt nà mùi máu hiền không mà ngay tốt lư hai vô bê nó sao từ thua cả vô lùm bí sàn phép cầm hôn vô lùm bí sàn phép cổ bí chánh vô lùm bí ca to su vô lùm bí phép trâu mắt vô lùm bí bọc bọn cốp cổng không năng tự ớt cho lòng cạnh vô máu cứ chết thua cả mòn được cho nên hai khi em ớt vô nè kì hai ta là màu nhóm chiều chất vô nè nó chết miền chậm này từng riêng từng đắng từng vừa chăng bà dân vậy tới cứ tha sòng khánh á cứ mình nu không có sòng cúng cái chọn ba mình nu đây mình ao miền conflict of interest chăng sọc mai vẫn cứ miền tròn nè chăng nơi sai sập tham tiền hà sập tham tiền cái nơi tận chăng hai bà mình chưa chăm biệt nhom bị pru hai đầu vậy ấp miền là nam ngôi sạch cả ở miền nào mới chụp bản lo tận đai tận đài thơ ca với mùi cây miền pê tờ rô xí mà riêng cây sao mà tết hư cà pê là nghề ta khu có ba con nâng nhọn nơi cả lại na ná bụ cây tè thơ bụ cây tờ riêng tay bụ cây ớt chê hay bụ cây ớt lạc tập hòl được chân này hói kì hai tha cho bố cứ mà nữ vắc cô thiệt đấy cô thiệt đấy chân miền này tha bà mua cho mẹ nạ còn lỏ ca nghi mũi sắc ca so pê về lía vô cái ca sả lá ở cầm hôn tới thời hai tới sao chưa điều hai tới nọ đây bà pon con đà lên tới mơ con tới lên mà đai à bốc tới xua sọc túc nông sả hạ công thơ ở dương sả lá của bà miếng phép thay thân ô mà nữ mà niên kế ruột nơi khăn nông sừng cung bài bắt tam mà nữ sắc đại kỳ miễn được nông bà thế áp bí vọt tiền lại. Pê nâng xa mắt tập phòl đại dân thư. Pô pinh đòi kì hào tha quality. Pô pinh đòi fine tuning. Quality còn là biếp fine tuning mê tha poly ở sát. Đi theo lầm ếp chất trọng. Meticulous mê tha miễn cả lãnh khổ. Chân kì trong ba là bò na. Đại thơ ta mặt đón, sạch cá, lùm ếch, chất chọn, mọt chót, hơi, bàn phò. Bà mình chân tế mà cớm nắng thơ bày đón của mình này. Khát phương nhóm bày đón, khát bà tục nhóm, khát vai vai nhóm, khát vẹt khai nhóm, khát không mô tầng ơ. Nhóm ở trong bàn. Chân nhóm trong bàn mũi cứ mùi sạch cá. Chân nhóm trong bàn mà nữ. Bàm chê thơ đọc. Nhóm ở trong bàn mà nữ đọc chê thơ bàm. Mình nói tha, máu của mình sẽ chết đi, bụng tay gọt khom. Gọt vô chất tục nạ, gọt vô tới tia sao chứ điều. Hai quát chênh ra mắt tập hòa lăng khlây hay, lươn hay, lâm xa lọ tiệm. Bụng tay, bà xin chỉ cồm hôn dân nguồn thị trấn là lống xài tuần. Đòi xa, bà thiên cồm hôn lươn ở dũa. Quát phương chẳng đá. Mình nói tha, chẳng bà kỳ xài cột sốc mai gì. Cái tha mùi mùi sách tờ entrepreneur. Mùi mùi sách tờ bánh nhà vọn. Entrepreneur là bò dô ấy, bánh nhà vọn là bò dô ấy. Vì sao xa mấy cái gì chân. Thơ mùi mình toàn chỉ sạch cá. Mình toàn chỉnh phải cá. Tới thơ mùi tiết. Mùi tiết mình toàn tầng xăm. Đâm mình toàn tầng đô chỉnh rứ. Tới bằng cá cực mùi tiết. Cho lăng cứ say tuần. Hãy đọc nhầm khơi mà phầy. Vì phù hợp đọc mà nét sắp ta cho hôn bì bè nè. Bì bè nè bì nè hay mà cho hôn nè. Đó bè chăng tin đôi sợ bọc bình biển. Đôi chứ đây hay khmui bà ôn. Nó. Kê mà nói thơ anh chăng tê. Anh chăng mê nè thá. Thơ ấy kẹt nói. Cứ sọc chất. Thì hai thá phơ cá. Đôi dương bị khám ến, chắc chắc cái tay anh dễ, không tay anh dễ. Khi tha, mau
bom ra ca nghĩa bà dương ọt đăng dương tha mà xì chân ổ kê bà dương đăng dương tha màu riêng ọt bằng lùi bà dương mà xì chân ổ kê dương chân bình bà dương mà riêng ọt bằng lùi free ấy gọi phở đây thơ to thờ thờ cài kê mơ màu à ní mình đang chỉ con trao nè na ụ xa hay cô ụ xa mà lê mình thấm là trong ai tu này tí căn lối trong lời cô này tiệt nè anh nâng kê trong bàn chân bàn tay không môi ở lớn này mày là thà phơ nè ca ở tàu riêng ở băng lối gì à lấy cái ao tàu riêng băng lối tiết cả thời tiền mình nói tha thơ ca hai ao bẹ khai hơi á nơi cả mình toàn chọn thời tiền phố cất tha mưa xèo chẳng cái ao tha từ thơ ca ở tàu riêng ở băng lối từ riêng hai bán băng lối tiền hai bà khâu môi ôn ôn cận chẳng á cứ mà hà chột chày vì pro hà đã vấy dương ở mơ xẻ luôn dương dương một tình nạp hiếp dương tự riêng ở bòn lưỡi hai bà dương tự thơ cá ban ở tự riêng hát ban lưỡi trái tiết mình nói giờ dương sro dương là một dương chắp ở chốt lịch luôn phiếm cho ta mai nó tự đo còn pú lọ hay dương phép ưu tiêu ho chậm chậm bộ còn lực dương mà chủ nôn la hốt tơ mà hốt tơ mà lấy bàn bay lá tôi phiếm lão của tôi lấy buồn là phiếm lão còn tay kia này lấy bi hội bay hội pram rồi mà bòn bảy bòn, trăm bòn, sập quạt chọn màu với sầu sùi mệt pẹt quạt, chồ mồi bà nói ban cả, chẳng chạp bình ná, pèm hối, chồ quạt anh pèm pon mi anh pèm hối, mà cái dedicate, cái commit, cái stay, cái do, hay cái live in it as if it is there, chỉ là bỏ bạc cái, chẳng ban mà nụ nắng, từ mốc, ba này anh phơi quan tâm mà thưa mà men chỉ sạch cá mà nước ọt bàn cả nên thưa quan đã thưa mình bàn vô chợ tục đắt khi ông có miền tây vô nè tây về lìa thân nặng thân om nẹt đầy đôi chân này cứ viết miền tây miền mạo chẳng miền này tha số mày ôn vô lại chợ ba nè cùng một tận nặng tiếp nâng multitask miền này ta cùng một tận nặng tiếp nâng càng như chẳng cả lại sầm tôm mày multi hai cùng một tận nạp tiếp multi school họ ngay cái sao giờ giảm mốt kêu ập giảm dân tê bật tê không ai thằng mũ kê mà hiện tị tiên tê chân không ai còn anh tị tiên nói bàn nạ kê tị tiên mau bị kho politics kho này vô bài nè đôi pet chứ nghe nạ xây mình tị tiên tê bật tay pet luôn anh tị tiên bàn chân nghe nó vì rừng chân chân trong thả ta ní lẽ cái đã sẽ bắt được trong bàn lạc đã xâm bắt được một tiết được trong trong bán trong trong ba mà nước đài miên kia hai tha từ lùng từ lìa nhà riêng ế sò tối từ thơ ế sò thồng phần tai bàn đài riêng ế sò tối từ thơ ế sò tối nãy thơ cái game là hồn không tập bốc là kế phần tai bàn này ai riêng sò ế tối nãy từ thơ sò ế thồng miên nên là anh bà bổ rót kia tha chập bình vấy xây kia tha chập bình cả mộng cứ lu lo lươn nè, nè bạn. Hai bà sinh chị dương mình thầm tại thơ A thống đấy, dương thơ A B C, dương ai làm tại supervisor chứ cái manager kia. Bên ta bà dương thơ A B C thống á, dương senior manager. Bên ta, mùi không có trong thơ thầm tại senior manager thế, director thế, mùi trong thơ bị A thống đó Z thống, mùi là thơ leader kia. ED, CEO, CFO. Vì bố bà mình chưa đến xua CEO mươi nàng các bạn, CFO mươi nàng các bạn, CEO mươi nàng các bạn này. Cứ thơ trong mà phải buồn mau. Bây vừa lìa kê khá miên khó, khá miên xóa lấy. Kê kì thơ bị ê thông, to dí thông. Cốp sạch đường thẳng, ó, cứ lẹ nợ bàn này kê. Đối chân hai kê làng tới leader bàn. Có bàn tay không mới bà ôn mình trong bàn leader tê. Trong become a beloved leader. Well respected. Chẳng mình này thả leader nó mình tầm là thương ngọc luôn đi. Friendly, rùa rì, rẹt tiệt, và chia bày được hiếp, rộp an sừng cùng, rẹt tiệt nhiều, cho rùm chùi, đá hơi tên mơ khéo bật tê. Đá hơi tên mơ khăn ông bật tê. Chốt tâm cho nó bắt, ôi score than là hiếp bất này khăn ông chỉ vứt. Chia nạc đặc nộm. Phô bình đói. Nè. Sẽ đầy sẽ lánh. Phô bình đói sẽ đầy mẹ ta thó. Bố bình đời sẽ cái đây là nất ở sâu. Bên tay dương còn là leader.
live without do, do without active, active without result, result without acceptable. Zero. Chẳng chăm chong bán bộ cổ chẳng. Anh ấy còn tạo mũi không mà liên này. Nó bà bên tay đâm bên dưới đo liên nhằm chong bọc phèm tích. Chúng ta tới nông niêm nhóm dễ nào áo rớt nhằm cho chất sao chứ quá. Micro. Hay bà tôi bị micro cái hào dẹp tổ. Bà tôi bị dẹp tổ cái hào nano. Hay bà tôi bị nano cái hào pico. Chẳng hạn nó tố mình tên này. Micro, nó, anh nó hộp liền. Microscopic, hộp liền mong. Zepto, hộp billion. Hai bật tỏ mà tiếc cái hào nano, hộp trillion. Nó, hai bật tỏ bên năng tiếc cái hào thá, pico. Chẳng vì miền tiệc kì. Chẳng lưu cụ ai vô tới chà nà mời ná. Chẳng vì miền micro, zepto, nano, pico. Tí tí chạy mà bắt đầu tỏ chạy đây. Ở Việt Nam nó. Chẳng miễn trởn tiền. Bà nóng phía bắt chạy cái tê. Mà kháng sai anh. Xong tù. Còn là chú em plì cái này nắng. Chẳng nhóm trong mà nữ đại miễn characteristic. Thì hỏi thá. Phát sắp răm phía rồi này soft skill. Soft skill môn nâng miễn cứ thở miễn ạp răm phía xa. Hãy dễ chạy xa mấy. Bố rụp môn á. Thì hỏi tí rí á. Hơi cả hypothesis á, giờ mà anh quay cái lái gì, nè, bà xem chia riêng và làm lâu hay riêng ca và lết, anh nói kia ai dễ tao gì mò ban, bên tai chia theory trước đây á, đôi theory of evolution á, nâng ca vì vật này chỉ vật á, cứ ắt cái lái gì, ắt dễ đại đại ban này, cứ riêng bật, chẳng khi ông này dễ bị theory là bọc khi ông bà cái, cứ thời chết bị xa thì pra ở bị xa pram hay trong giới bị tiền nó cứ trích đây để cái tổ score chỉ official đôi chỉ theory of evolution á khi mày bảo họ dù tới cái say à cần cái chết là chắc gì ấy bên tai chân mày bảo có chả là dù tới có đồ po tới đám ta mày chơi khi pu hết nơi vía lưỡi đám chơi ai chơi đó họ mới chắc vô tới bắt chân vía đồ tam evolution vì prai bó tới chìa bó khiêu. Chẳng ai mơ lên khởi. Ní hai cái theory of evolution. Cả vì what just like này lên lâu. Đôi dương họ ngay chứ. Hai bấy con không ai xua thắng. Mấy chứ tập hay mấy chứ tập slot mấy. Sự kiếm hai học sập năm á. Chứ riêp cho khu các ba dương dư dư dư. Tới chìa chẳng ngữ bà sạp bát. Vì khai tới chìa gene. Theory of evolution. Vì đám con khoảng ca vấp mai ư. Con bỏ, con bỏ, con bỏ, con bỏ, con bỏ. Đẹp nè, mình cho bỏ xây bỏ mùi. Đọc nè, mình ta mang xây bỏ. Đọc bê, xa mai lỡ mùi ta không cho mang đọc bê. Không cho nợ bán đọc bê. Cất dư dư tư. Law of attraction nâng á. Vì đâu có giải ca dân. Ôi prai bố tên nâng. Vì tới chia. Theory of evolution tiết. Cả mắc phóng mối xây mùi. Phóng mối xây mùi. Cơ nhé. Anh nâng cái hai ta theory of evolution. Chỉ theory. Lấy cái mùi vô biện theory nè. Chẳng tìa đi bọc nhóm cứ tìm mùi thở chết thì sao khám ai ở chỗ ba, bà cuốn khám ai. Né, tìm bì thở chết, né, thì sao sẽ còn, ông lì. Bà ọt chết thì bà bảo cảm thư. Tìm bì thở chết thì sao, bà chạy cả về chìa. Chết bà bà nàng cả đôi. Xong như chạy chạy lỡ obsolete đấy. Obsolete mình ta hù hồi lấy, kì lên phở quát, quát chết sẽ đập bánh hình quán sát ra chăm đấy. Quát ọt chết bà chạy cả về chìa. Dù không mà bà cho bà lắng, bọc bà bạch. Chẳng phải chạy cả việc sẵn khẳng. Tí bấy. Tí buôn chết tí xa chồng niên dân. Bà khám mùi riêng cầm nứt chết cầm nợ cho bà. Bà riêng khám mùi riêng căng kẹt ở nấy chết kẹt này cho bà. Bà khám mùi riêng khăng việc so sát chết so sát cho bà. Nâng tí xa chồng niên. Quân tay chanh mau clean rô ca nghe thơ bán tạ thơ. Ất bàn thơ thông thê. Bà khám mùi ớt chết ngay xa. Tí buôn. Ất tí nợ tí bàm. Tí xa ca tút. Mình này tha tâm nét tâm nông rù rê rẹ đẹp và chia bây đập hiếp chê vô ha. Lọc đại khơi mà nữ mà nà để tha khám môi nâu riêng, lục hủ đại con ấy nâu riêng. Thì khám mến, nhưng khơi mà nét nâng cú tao. Sao là anh đó lê? Hay, ớt có ớt màn. Hay bà xin tờ tâu riêng, ớt khơi có ớt sợ bài. Hay bà xin tờ chụp liêng, thờ tờ cơ quạt màu. Hay bà quạt màu bạch bao lươi cả màn ấy. Bạch chê như dương bao tiết.
មនុស្សនោះគឺជាមនុស្សគេហៅថា attraction ហ្មងចង់បានហ្មងហើយនៅនោះធ្វើឲ្យយើងមានកម្លាំងកាយពេលគាត់នៅនឹងអាហ្នឹងហើយគឺមនុស្សដែលជំនាញខាង PR ចេះលើកចេះទប់ចេះដាក់ចេះខ្វាយខ្វល់ចេះប្រាប់ចេះទប់អានេះថាមនុស្សចេះមើលខុសត្រូវនេះឈឺឆ្អើមកផ្លែតមានតែណែឯង automatically leader គេលើកឯងហ្មងអាហ្នឹងគេហៅមនុស្សដែលមានលក្ខណៈសម្បត្តិ soft skill ក្នុងនឹងមានភាសាសាធារណៈនឹងឯងបាទហើយតើ the rest អីគេគេអោពីភាសានឹងស្អីគេទៀតវាមានបូកសរុបផ្សេងផ្សេងទៀតណាគឺក្នុង theory នឹងមានបូកសរុបផ្សេងផ្សេងទៀតក្នុងអាភាសាសាធារណៈទី1 personality personality នឹងឯងស្អីគេរឹកអឺណាអឺស្យេណាងើយមើលដាក់ក្របផ្លេច on យ៉ាងណាអោនអាហ្នឹងអត់បានទេណាវាឆាប់ណាយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគេឲ្យយើងចេះដាក់ខ្លួនចេះរាក់ទាក់ហើយ character គេតែងសួរ describe your character three adjective I'm kindI'm gentle, I'm helpful. ចាប់ដើមពីណាណាស្ដាប់តោនចាប់ដើមពីអ្នកបញ្ញវន្តចាស់ទុំអ្នកចេះអ្នកជំនាញណាអ្នកទលំទលាយចែកម្លេចហើយបើគួរតាំងខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងពីដើមមកគេធ្វើបានខ្ញុំអញ្ចឹងអាហ្នឹងហើយយើងមិនចង់ឲ្យយើងធ្វើបានតែហ្នឹងអញ្ចឹងទៀតដើម្បីយើងឲ្យ different ហើយអ្នកណាកាយយើងនៅរៀនគេច្រឡំលីមួយយើងស្រឡាញ់គេណាអញ្ចឹងយើងចង់ថាធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យអ្នកផ្សេងស្រឡាញ់យើងគ្រប់យើងដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងមិញខ្ញុំនិយាយពី personality ខ្ញុំនិយាយពី character មួយទៀតពី attitude មិញគេថាអានេះឆ្លើយហ្មងគាត់នេះគឺវាយ៉ាប់ហ្មងតឹងទឹះហ្នឹងអត់កើតហ្មងបាទអញ្ចឹងគេចង់បាន good attitude គេចង់បាន good character គេចង់បាន good personality ណាអាហ្នឹងគេហៅ soft skill ដែលយើងត្រូវមានហើយអាហ្នឹងហើយ80% ដែលគេត្រូវការចុះ15%អត់ទេគេត្រូវការក៏ប៉ុន្តែបានតែត្រឹមធ្វើងប់គេហៅថា assembler assemblyman នៅស្រុកគេសបោអ្នក skill ពីពុកគឺធ្វើតែមួយឯងបើថាធ្វើខ្ចៅគួយតែមួយខ្ចៅទៅបើផលិតអីគេហៅ assembly line ណាដូច្នេះហើយយើងអត់ចង់ធ្វើអញ្ចឹងទេហើយក្រោយ robot គេជំនួសយើងបានហើយហើយបើអញ្ចឹងយើងអប់សិលីទៀតមានតែហូសរលេអត់បានកែអញ្ចឹងបុគ្គលិកខ្លះគេមិនឲ្យទុកយូរទេព្រោះតែចេះច្រើនហើយគឺចង់បានកូនចៅមួយក្រុមហ៎តែចង់បានកូនចៅមួយក្រុមហ៎ចង់ធ្វើស្ដាច់បើចង់ធ្វើស្ដាច់ចង់សាយរៀតចង់សាយរៀតចង់ធ្វើនគរមួយចឹងត្រូវរើសបុគ្គលិកក្រុមមួយជាន់ក្រុមដើម្បីស្រួលប្រើដាក់ការងារអត់បើធ្វើអញ្ចឹងដាក់ខ្ញុំធ្វើខ្លួនខ្ញុំល្អជាងណានេះមិនមែនត្រឹមតែលើបុគ្គលិកទេត្រូវតែកែតែកែពីចឹងខ្សែទុនណាដែលគាត់អត់ដឹងថាកូនចៅគាត់កំពុងអង្គុយ build empire រៀងខ្លួនដល់ពេលអញ្ចឹងមេលើមេជន់លើជន់ងាប់ងើបរួយដូច្នេះហើយវាធ្វើឲ្យសង្គមយើងមិនលូតលាស់អញ្ចឹងធ្វើជាមេកុំភ្លេចខ្លួនឯងធ្វើជាកូនចៅកុំភ្លេចខ្លួនឯងហើយចាំបុគ្គលិកខ្ញុំអត់ចង់បានទី1សំទោសលោកគ្រូអ្នកគ្រូដឹកគុណមនុស្សខិសអាសបើភាសាសាមញ្ញគេតាមឫត្រោពងសំទោសទុកដឹកគុណហើយភាសានោះគេនិយាយជារឿងសាមញ្ញព្រោះអ្នកនឹងធ្វើឲ្យខ្ញុំធ្លាក់ទឹកហើយអ្នកនឹងចោលមកសៀតបំផុតហើយអ្នកនឹងនៅឲ្យឆ្ងាយពីក្រុមហ៊ុនព្រោះមនុស្សយើងបើមានអ្នកនឹងច្រើនណាហើយសបោតកែល្ងងទៀតណាងាប់អ្នក innocent មកអញ្ចឹងហើយយើងសបោតែអ្នកទុនខ្សោយមានន័យថាចូលចិត្តឲ្យគេសោយរៀងហើយយើងឈប់ចិត្តចេញកូនអើយកុំសំរឿងមួយគេចេញទៅកូនហើយអាអ្នកខូចក្តីថៃហ្នឹងវាខ្ទត់ខ្ទត់ខ្ទត់រហូតសោះអស់លិញហើយបុគ្គលិកចេញអស់ភ័យណាមិនដឹងមានណាមានសោះឡើងមកស៊ីក្នុងស៊ីលេបអត់ចូលតែនេះក្តីឈើក៏វាកិនកើតដែរដែលចេះស្រួយដែរអញ្ចឹងគេខ្លាចណាក្តីស៊ីដល់ក្នុងអត់ដឹងខ្លួនទេហើយដៃចេះអស់ទៀតលាក់អត់ឲ្យដឹងទៀត
là sạch xanh si tấu trên màu bánh cả cửa này ở đây đầy chất vụt mong fiber mong chân kỳ khai bằng phốt nà cả nghĩa thời chị bọc của lực kỳ ở là ngồi nghe cùng ai bọc của lực lẹc nông cho vãi cái liền hai cùng ai liên thơ bọc của lực lẹc nông cho vãi có thùng thần ảm ngồi vô lấy cùng ai thơ bọc của lực lẹc nông cho vãi cái liền hai cùng ai liên thơ bọc của lực lẹc nông cho vãi có thùng thần ảm cầm hôn nà đôi cầm hôn nà hôm nay chả nà mê nâng cư bà xa quạt cháu nà hai bà quạt là ngông á hai bà quát chát là ngông phơ lơ là ngông nâng á chào mà xiết mà cá nâng á ngóp nẹt lại lẹt cho vải kiên cái liền nâng à liệu cloud xa ai cao cái bỏ bong chào không biết làm ao chứng tiết đâu thơ thơ đồng ngọc luôn mê mầm khơi tê ta là cái lá tiết nè mê là ngông đôi khi đá hay con trai là ngơ tiết anh ấy là ngơ chả là lẹt nông cho vải co tận áp si hãy chu hai năng tiền hồ sĩ cái nông hồ sĩ hồ sĩ cái nông hồ sĩ cứ cái khai na mà hà rít rít đâu mình là thợ cào dưỡng bên tai hồ sĩ cái nông nằng chẳng ví dụ làm cho nón xài tôn để sàn chẳng đai sư phụ là hồ sĩ cái nông hồ sĩ thì phù dưỡng anh ấy nhàn chẳng mình ấy thả mà thợ cào ní quay lụa online mà thợ cào ní quay để xây freelance mà thợ cào ní để xây database ok mà thợ cào ní nè vô cả đa dưỡng tập biến thôi cả nơi tiệt, bảo hiểm làm xịn, cho là hai phòng này, chân mà cái hậu thơ mê á, cái hậu ta look, nè, see beyond the naked eye, nè, mơ ở phật cái tôi bên đây, nè, reach above the sky, nè, nè, and go beyond the boundary, ở tàu hút prom tan, chắc ở phật mê, mơ ở phật cái tôi bên đây. Eagle's eye, na, panek, entry, mơ ở chóp, mơ ở chắp, mơ ở khơi chắp, hay cái nhau chắc chụp panek ở si chậm rồi, ba mình rồi thế cổ đại năng cứ xài tuần, hay à phom na, con cái mai giấc đậm này xài tuần pay này ấy chẳng vừa bỏ má, hay chấm gì đại tiền chồng, đậm mẹ mày xài tuần đậm pay sam chân đấy, bùa sập bọc bình piêng. Muối hai mật phe chồ nết bàn lời mà mơn pi hai mật bay nết bàn chồ mà mơn tận nàng mới muối mà đạn hai muối muối thổ xì em xen khi tới xem mà đạn lời tuần nâng hai muối bưng lời bưng à lời ní sơ bộ crom cold score chùm nưa lời crom ấy nè muối đại miến chia establishment religion cứ ưu tiên họ Buddhism Hinduism, Christianism, na, Muslimism, and so on. And nang ke hai ta establish religion, contact cult. Alla yung sabo, ba samakum namu jang tawa. Lum lang ngup. Tập công nha kê tầy nè, hãy sắp bố qua nè, mà lịch ấy còn nha đây tập bên đo sáng đo khai mà cổng nâng suicide đó mà rob con nè sẽ lập luôn mà cổng nè, hãy cổng nâng lấy sắp bố nè không bảo chọn gì cho mùi, không bảo bắt cái nâng sensitivity cổng mi mà sao mà chết cầm mưu mà cầm đôi số bốc bằng biển hay là cầm mưu sao mà chết cầm mưu cầm mưu bát thiên cầm sao đâu nè cầm mưu sao mà chết anh lúc bát thiên anh đi cầm đi sao mà chết anh mai nhưng mà phải buôn mao hổ pê hổ si mình toàn phong hay là anh miền pê từ thơ bát thiên anh đi sao mà cầm mưu sao mà chết anh đi sao mà cầm mưu sao ban đi hay mà cầm tít tít chụp liền tít tít đào lên tít tít gala tít tít bắt chôm hay cầm hôn sai tôi nói đằng luôn thơ ấy cả đào ấy don't compete doing business don't compete study but challenge nè cùng bậc cụ bậc chơi but challenge within yourself and among your talents sao năng vô đấy chui bộ phải thì mới nè
nông ca sạc xa ruột nơi thừa chi và cắm cùng ôi bà cụ bà chênh có bàn tay nè challenge khám ai ta mấy nè hả bà mình này tha bà cụ bà chênh tờ lơ tờ nông khuôn anh nơi khuôn anh xa mặt bà khuôn anh tờ lơ tiếp cả xo là bọc luôn nè lại là vô khoai khoan bí kế bà cụ bà chênh cho mùi bốc lực cuộc chiến cho mỗi đại cụ say tôn lẽ càng nghĩ cái đánh tranh chết compete within yourself and challenge nè compete don't compete with others but challenge within yourself among your talents nè bạn bị chột chạy chân trong buộc nhóm dương dễ bị buộc lò so mạnh thì thế cũ good chân nhóm so mạnh chân chân mình nói thà thời gian mà nu dừng dìm bị cầm hôn ở bục lợn o cho thao cài trong ai bục lợn o hay dừng trong man bục lợn o tôi thì dừng mình thao cài lợn o chân trong tay này dìm ti ri ti pi om pi dừng hai nừng vàng như chấm màu lấy sọc mai dừng nè thằng cô nói thời tư cô nói không tư không ấy bà dân chia thâu cài kê mình đại khổ mơ mình khởi thân nặng mình đỏ dê mình cả côi mình hiền anh đang cung không cô nơi mùi ơi đa trên tên phù thâu cài nâng cứ thâu cài dân hà sắp bê đôi đi quát dương thâu cài quán chân cầm lăng như chim dương là chân nhớ quát nè mẹ anh quần chồng dưới nè dưới thâu cài nôm qua quạt mít nè có vậy có chân nàng quát nè chân quát nè smart này ha sẽ bị rối chỉ bẹt côn dương song dương chân khi ông ở tận sông tiền là anh đi hay là anh mày mày mạo lưỡi khi ông tê tê đây chân thơ ấy cái đó mình nhí mình chầm mồ chân cái ao thơ mấy cái ao bục côn lắm bà chân thơ bục lửa lõ thọc cài lõ cài lõ ao côn cháu chồ ruộm ao côn cháu đần lì ao côn cháu mình sức sầm rách hai bà chân mà tê yếu bò nè hai ạ này vót hai bà ạ vót khóc chỉ cấm ắt ai thế bà ăn được vót ắt ta mau mắt ta ai mình chết kết mũi kê ắt su rồi bỏ kê anh nắng ban kia thật mau chẳng ban kia ao thưa ấy cả đói to ta miền tây bàn miền mau nơi sọc kê thì tục bục lất chía mà chặt cầm hồn nơi sọc mái thì tục bục lất chía nhom cầm chè tôi cho nên hả anh riêng nằng giang vào miền chẳng kia ăn được vót bỏ bón western đại pra nhi nằng chmo đại kê tay tay này dễ nằng cho nát bạn chân chung phụ bốc vào lực nè bà xin dì dân cái ao là càng chân ta dân thơ mấy là mày ở chục chay chân niêm chìa khmui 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 nơi riêng chăm ở chú bác nơi trích đầy pram clear chìa tia ri đại tha khmui riêng sắp hơi an sắp hơi bà mang rồi các bác ở kìm đẹp dân đây bần tay tam ca an chán hai bì sáu sẵn khai chân mó cứ pram ti mùi ba cái đại ở dân thơ nè dân vô máu kích cái hào thá plan tiếp trăm phần ca nè hai kích cu thời thơ mách hay là o hay ở tây hay rùa bò môn trên cái ở dân plan plan hai bằng cái ở dân tàu implement tàu ăn vật tàu thơ nè tàu thơ tới sắc xa đây tới mơ tất sắc phù mà xa tớ mơ liền tớ mơ ngụt chân khi sắc xa ói bằng cái tớ đâm bằng cái tớ implement phần tay tớ đâm hay hoặc quan liên hệ ta sập màu vĩnh câu gì ỏ liền màu lịch ỏ chân cái thắng complain nào tớ đâm implement nấy fail people have the way not follow up chẳng phải tàu cái đã càng nghe thưa plan hay tàu implement hay tàu follow up tới tam tàn mời không được cả trời cao được mình cao bàn dân khơi nhỏ vì miền pành nhà u anh đi là o bà miền pành ha vô máu update hà bà về là o đu mùa bà dân update ha dân cài cho này ha dân re implement thơ mà đoan tiền hát bạc mùi mùi bồn bồn thơ vườn chân á bà ra cháy
máu sẽ đây ao lục của mình ly nè nhom ao mà cho sẽ đây nhom ắt para chạy tê ba môi môi ôn ôn phơi làm cho nó nè plan implement follow up update and re-implementation sống khăn nè hai bậc môi môi chịu bốc lực trong tờ chịu bốc lực là o theory môi tiền Tuesday. I mean, hypothesis here. Hypothesis is a good thing. I'm going to say theory. Ban thân mặt tây chăm bọn bộ rối chất pram mùi. Tăng pin mặt tây nâng máu chăm lọ hốt. Nâng ngày chân chết co khó. Hay tự đo sổ kê mà đại sổ quả sổ khám ai mà đo sổ ngày. Chân riêng khom. Hay bạc nhóm khom riêng khám ai bàn tần nâng. Lúc hú nè khú thật là khom riêng ong lấy. Khom riêng chùm riêng. Khom riêng chùm riêng. Khom riêng thơ. Khom riêng áp bí vót. Khom riêng lút luôn. Nâng ngày. Hùa máu bắt đây tự tế. Mà bọn là lá có miền phía mối có miền đó nè. Bác đây là tê, chịu bếp mạng chật. Nà, hãy bếp sau kế. Kỳ riêng mà tận đọc cho năm tích bóng phốt bằng bác nạ chứng ngư phía bà bàn. Hãy PhD kỳ riêng bằng mối cho năm. Nà, sau kế kỳ thân chân. Chân ôi ta âm đi cứ bố chí kìm ngó hay, kà riêng sốt. Bà ta mơ sau khám ai kỳ thả bác sẽ lời đi kỳ nhầm đăng đáy. Bác sẽ lời tam kỳ thơ. Nhưng mà ai bác cái bố bật tích kỳ thằng mưu vì chạy bệnh đất cứ minimum 11 year. Bệnh đất cứ maximum 7 year. Né? Nhóm dưới vì chạy bệnh đất minimum á, tích bằng phút á, mà thật đọc cho nằm. Nhóm dưới PhD á, cứ trở ra ơn. Ở chỗ này bằng 7 cho nằm. Nhưng chân, dưới ai dù. Nhưng chân mình ấy tha. Xu xử nụ bay tìa rì. Bộ nhóm dưới dùm lại cho bay chân ấy dùm lịch. Who you are? Nè chị nè nà. Ô. Nhóm chìa. Kru. So what do you do? Nè thô ấy chìa kru nâng. Ô. Nhóm bà riêng kê. Hay nhóm nè nòm kê. Nhóm chìa rô mò đò kê. Nhóm sao chìa bà đò bà đà kê. Ôi nà kết lò. Côn cháu kê nâng mùi khôm sa. Khôm ca bà riêng đò nhóm bà đà. Nhóm thông tui biết ra nhóm. Ô. Chẳng phó ngó. So how important you are? Very. Chẳng who you are, what you do, how important you are. Bà dương xu hồn chẳng á, dương ọt chê. Thôi cội ọt cho chánh đi, phùa. Xong bây ta khác, who you are, I'm a cleaner. Really? So what do you do? Khi ông liêng bà con bố, cầm ôi chê, cầm ôi chê áp, cầm ôi chê long rốt, ở miền Nam mai bật chương tư, tục cho mốt tư, cầm ôi vi xôi, cầm ôi vi anh chân tư, hay vi xu hồn, ná. Cô cầm mau chào hao tao bay bạc quân tư ở nhà pleasure chân tư cứ sống khăn đó na cho bà nãy thấy chân sống khăn chân khinh bo gần nào mấy hốt lui có chạy là bo ủa với tự nhiên á chân mấy tia đi mấy cứ hai xu thá hu do ao vật gì do ở nằng á chân miền là pram visa miền là phần mà năng hay thôi a thứ b thứ c ở nằng hay là chập đáy hay mua tiết tại tung pi bà thơ ấy cái đảo ấy nhóm trong hộ lại cho nó sầm khăn vậy bố về với lia lấy và nhóm xong xong ra đọc này tí ở xua vì bố chúng cá xua tới ai chơi lại xong nó chuyện nhóm gì nhé hay xua đọc tí cho nhóm bắt tỏ ok lấy xua xem mà nhé nhóm ở cho nhóm dễ nhóm tay ta ở xong nó xua cả đá hay trong cổ mùi sợ đăng á à vây nó không chắc không mùi được không mùi trong xua nát đặt tay cả chồng đây à vậy là mỗi tháng sầm núi nó cút cút á nẹt đã tới cút riêng riêng tiệt chăm bắn các bà này nè bà chân xua với chân xua mà các mày chưa đâm bóng chăm sóc bà thấp đấy xăm anh các mày bây giờ lấy lục cũ chọc bà ốc sầm xua lục cũ mặt bì bà bắn các bạn từ sau bây giờ lấy sầm sầm xua lục cũ lục toàn mà ta thua đôi mà đấy đã đam bay ở dương miền phía chụp chơi nè nông nè bè nè cột à
ខ្ញុំជួយបកប្រែលោកគ្រូវិញទេតាធ្វើម៉េចដើម្បីមានភាពក្លាហានអញ្ចឹងហ៎បាទហើយបានក្លាហានបាននឹងជោគជ័យបាទអូខេអរគុណចាំងក្មួយបាទធ្វើបាបគាត់ណាដោយសារឃើញគាត់មើលមកគេយកចិត្តទុកដាក់អញ្ចឹងថាជាគាត់មានសំណួរហើយចង់ជោគជ័យណារៀននេះតែប៉ិតធ្វើឲ្យប៉ិតបើអានឲ្យប៉ិតហើយមើលឲ្យច្បាស់ណាពិចារណាវែងឆ្ងាយហើយធ្វើឲ្យក្តៅកុំតក់កហល់នៅក្មេងណាស់មកជុំភាកលើលោកនេះអ្នកមានចាប់ពីអាយុមកជុំភាកគឺ55ទៅ65ចៅប៉ុណ្ណឹងគឺអ្នកធ្វើការឲ្យគេធ្វើពីតូចដល់ធំធ្វើពីក្មេងដល់ធំធ្វើពីធំដល់ចាស់ធ្វើពីចាស់ដល់ត្រៃក៏មានដែរបានមានចុងក្រោយក៏មានដែរហើយដើម្បីបានធ្វើបានមើលបានធ្វើឲ្យជោគជ័យពេលយើងមើលយើងអានយើងសម័យយើងឃើញវែងឆ្ងាយរ៉ូមែនទិកហើយវាក្តុកក្តួលវាស៊ូរៀលវាពិតហើយវាធ្វើយើងខំតាមឈើខែកដឹកធ្លាក់ខ្យល់បក់វាធ្វើយើងរំភើបរសើបធ្វើយើងអារម្មណ៍ស្រួលក្តុកក្តួលអានធ្វើយើងមានអញ្ចឹងដូច្នេះហើយធ្វើយើងទលំទលាយពោពេញដោយកិសាភិបសម័យទាំងអស់ហ្នឹងគឺធ្វើយើងខ្លាំងហើយយើងមើលឲ្យច្បាស់មើលឲ្យជ្រៅកុំឲ្យឆាប់ដាក់គឺទឹះដៅវាយតម្លៃគេមើលមនុស្សណាក្នុងផ្លូវល្អហើយគុំកំរនៅសេចក្តីស្រឡាញ់មនុស្សនឹងកពិតកពៀខ្វាក់ខ្វិនទៀបទឿមុនច្រើនក៏ដោយមើលមនុស្សក្នុងផ្លូវល្អហើយគុំកំរនៅសេចក្តីស្រឡាញ់ពេលណាគេខ្នាញ់គ្រប់គ្នាមកដល់យើងគេស្រឡាញ់ណាស់ពីព្រោះយើងមើលគេក្នុងផ្លូវល្អភ្នែកយើងឌូតភ្នែកគេឌូត law of attraction ធ្វើឲ្យយើងមានមនោចេតនាធ្វើឲ្យយើងចេះស្រឡាញ់ធ្វើឲ្យណិតហើយពេលហ្នឹងគឺយើងជាមនុស្សដែលគួរអស្ចារ្យនឹងជោគជ័យព្រោះគេស្រឡាញ់គេចូលចិត្តណាអាហ្នឹងចឹងមួយទៀតហើយធ្វើឲ្យសាច់ការណាគុំកលាខ្លែងខ្លាយបោកគេបើសគឺសបើខ្មៅគឺខ្មៅបើនិយាយគឺនិយាយបើលះគឺលះឲ្យចេញពីក្បាលពោះហើយធ្វើសាស្ត្រាចារ្យស្រុកខ្មែរមួយណាក៏លៀបបង្កដែរព្រោះអត់យល់អត់ដែរសាវជ្រាវហើយនិយាយក្ងួលលៀបបង្កពីព្រោះទៀតទេធ្វើអីអត់ច្បាស់អត់សាវជ្រាវគេឲ្យប្រើ diaphragm muscle ណាក្រុមទ្រូងយើងគេមាន muscle មួយគេហៅ diaphragm muscle ពេលណាយើងស្រែកណាយើងទាញសាច់ដុំឡើងធាក់មកសម្លេងចេញគេឲ្យប្រើសម្លេងចេញពីក្បាលពោះបានសម្លេងនឹងវាលះវោហាសັບហើយវាអត់ស្អកអលៀកកលើតណាដូច្នេះហើយនិយាយឲ្យលះវោហាសັບច្បាស់ហើយ projection អាហ្នឹងគាត់តែគេស្ដាប់លឺគេចង់ជួបណាហើយគេស្ដាប់គេចង់ឃើញមុខនឹងហើយចាហ្នឹងសិតជោគជ័យឯងខ្ញុំអត់ចង់និយាយជោគជ័យ direct ទេខ្ញុំនិយាយពីធ្វើអានេះអានេះហើយបែបមកគេជោគជ័យធ្វើអានោះនោះហើយគេជោគជ័យAnd do extra thing for extra time. ធ្វើអ្វីៗលឿនតិចហើយហួសម៉ោងតិចបើអាចចូលព្រលឹមហើយចេញយប់ជាងគេទៅហើយបើអាចធ្វើចប់ហើយទៅជួយមើលគេធ្វើអីទៅខ្វះខាតទៅជួយមើលគេទៅបើគេមិនស្រឡាញ់ទេគេលួចស្នេហ៍គេហៅ crush គេគោរពពីព្រោះនៅយើងចិត្តទលំទលាយណាមានន័យថា do extra thingI spend extra time, give extra care. ធ្វើឲ្យគេចូលចិត្តហើយវាជោគជ័យឯងប្រមូលផលអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យក្មួយយល់ពីចំណុចហ្នឹងបាទសំណួរមួយទៀតក្មួយលោកគ្រូអគុណចឡាយវិញពេលសុំទោសបើចំណានបើដល់ញោមទាំងអស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូហើយអាយដាមផងអាត្មាភាពហ្នឹងថាស៊ូពីដបងប៉ុន្តែចម្លើយលោកគ្រូដូចជាឆ្លើយអស់ហើយប៉ុន្តែនៅកូនសំណួរទួចមួយទៀតដែលចង់ស្រាយទៅសួរទៅលោកគ្រូថាតើជំងឺនៅស្រុកខ្មែរមានជំងឺអីខ្លះដែលធ្វើឲ្យយើងនឹងមិនរីកចម្រើនដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺថារីកចម្រើនយឺតទេលោកគ្រូអរគុណជំងឺបាក់ស្បាតជំងឺភ័យខ្លាចជំងឺ social phobia
ngư anti-social, chùm ngư kê hào ta greed, chùm ngư envy, chùm ngư backstabbing, chùm ngư pleasure, chùm ngư fear, pay khlai, khlai kì vô, khlai kì lùi, khlai kì chê chiêng, tẹt tôn nâng chùm ngư pleasure tăng ọ. Anh nâng ca chùm ngư sẵn cùng, chùm ngư bạc sắp bàn. Hai, anh nâng cứ được hiểm dễ chân chân cho nó về thai tới chùi chín. Chân bầm bay bầm bay bán á, miền đề thân nằm mùi tê bầm bay ai chẳng mươi đường bàn. Hai thân nằm nâng á, bà bàn hơi á, ạ chân trái pra mà chỉ vật. Ná, anh nâng kê hai ta chân nẹp đằng. Riêng ở chê, ná, đám bay vô chân nè, sẽ liêng à mốt chạy thí vay ở bảy. Riêng ở chê, đám bay vô chân nè, sẽ liêng à mốt vay ở bảy chạy thí. Cứ chùm nét đăng này hơi. Đại sọc ảm rích kì nơi kraom kì chọc bì đàn, kì lạc xì linh. Rồ cho nam kì vay bắt tạ căm, bắt tạ căm, bắt tạ căm. Đò trông khôi là hốt đò tay. Chùm nón bì bòn mán buồn. Ná, bì bòn xâm tô. Bà buồn ấy. Bà rác có bòn mà. Còn là vay khăn tới thư lý chanh bạc bò rò mùi. Nên rì xảy em toàn chanh phát nè. Tâm bán, bà mán bì hồi chết bay hồi cho nam tâm bán bò rò. Mà ông mùi. Anh ấy cái nơi khổ một cái chọc bị đàn. Dớ nơi khổ nóng và ập cái chọc. Tiếp tưa. Clay. Pay clay. Ngợp mình ruôi bọt đây mình cá xếp mình lưu hai mình màu. Tôi cho nên hai cái rân nơi khổ nóng và ập cái chọc chọc cốc. Mơ khơi. Rơ bà ra một cái. Khơi cái bùa ngợp cho mình đò. Ngươi. Tôi chạy. Mình cái. Thôi mình bàn, tơ mốt mình cắt, cách mình ruột. Nơi có nông có, ốc có chọn nâng. Thầy, tiếp tưa khai, miễn tả vay mối tê cứ thà, không riêng, không thơ, vô chân này, vô chân này, không riêng, không thơ, vô chân này, vô chân này. Hai vô hạ sắp hiến, đảm bay vay bầm bay, anh nâng xa may rõ giúp. Thà có nhóm nâng mình nơi có nông cốc nâng tê. Xa may hay vay vô ở nhu đại, ở lăng nâng. Đại chi chậm nè đừng nâng vay ở việc bay bàn à chín nâng việc khát à linh cái nâng bàn việc đạch xì vỉa bàn dương trên một tiếng miên cầm nứt kết bên sky oi che chai lưới cho bàn luôn nè cung của loa tần đá trong bàn nè là o quân phim chân miên chỉ bàn hà thông ok chân chừng ngư ai kê đầm bay thở dương nè và vấn đề chừng ngư để tha bất quan thì chừng ngư cứ kì hai tha chừng ngư sang cùng hay chừng ngư sang cùng nó cứ kì miền men nè con ông psychiatrist kì hai tha social phobia anti social fear bạc bạc inferior chừng ngư nó chia ba ban tam tháng năm có vấn đề mình ai mà bắt tay bắt tháng năm mi có tập phía ba tam vị thị xa tam ca sạch xa vô ở vốn nâng vay ở bay ná chạy ở thị lý ok xin lỗi bà tỏ đi bạn nhưng bạn xông lục bù mùi đáy chẳng lục bù bàn lợt lang máu bốc lắc có thơ dàng ná đầm bây ở tùa bàn chục cháy khăn ông càng nghìa chẳng nhung xông xô lục bù xông nô tờ lơ dương chỉ nẹ cục rong quanh ta dương miền thị sát bẹp nát đầm bay ao bộc lực bò dương nâng cọt miền confident chỉ mùi nâng dương hay nâng cọt sảnh dương hay nâng cọt thua ca chỉ mùi dương bàn chú cùng ao từ chào dương hay cọt chặt tục thạc cầm hồ nâng chia được bò cọt đài bát sum ọc cún to để dương tục quấn chia được bò dương đài miền thị sát dương sảnh quấn dương take care quấn dương tinh part your insurance quấn dương chư cha lơ bổn cồn quấn nè hay dương ăn phong dương cái ta cho nô bị hãy nôm đi ta chụp dương si phắc phắc chôn cả cái sợi nhì ao bột lực đập hiểm hiền ao ấy bên tai ao thiệp sợi hà sắp hiền anh nắng sinh bảy hà nưng nè hai bột lực ta nhắm ai nào mà hốt chôn hôm nay ai nắng đầm bay sáy sọt chả ra hiền đi bên tai hai mệt phải uốn nuôi cái này mà lo ọp đẹp mỗi một quán hiền chân miền này tha bắt đầu kể nay nôm kể ao cà kê lụi lọ nè cà vượt sọp vượt chun tơ khéo hay cùng ao cái thơ hoa bạc để màn vận tài lối khổm bạc để màn tam ắt tệ phò na tiệp xa hay cái miên chơi như mấy năm phần màn phía rồi
state mà nữ dương á cái chai nhây bà cái chai mình cốp mà nữ dương á cái chai nhây bà dương chi chuan kì mà nữ dương á chai nhây bà dương kênh và vánh kì ở chạy phò liêm mà nữ dương ở chú đi xong bây giờ cái này cháu hay cái này bạn smart nên mình sao hiến mình ta mình toàn chú lại được chứ này hỏi đầu miền tớ bằng miền màu nè bà bôn chú lòng ta lấy ta xu sốc tốt kì đã ăn tao kì miền tớ đã tích miền trơn đã trơn côn cái chư nè xu sốc tốt nôm phía ba thọc cái lối trơn phía ba mà đọc ở tầng phán phèm hía bì mơn hai bà dương tư chai đào lấy ôm đong sức tà mạnh bì bì hồi hai bà mạnh ăn côi ta chư hai bà mạnh ăn côi ta chú lòng ta lấy hai bà mạnh ăn côi gọi emergency dương bà cát phần foundation nằm bay chui bốc lực hai bê miền bánh hà rain kia lôi chư cho ai nè hãy thơ bà toàn lead đôi example cho ba nghe hãy tự bắt ở chi xe hai mê nâng cầu nhé à nâng cái hai tha bánh hà tiền chân mê hai tha mơ thai nai nồm bần đọc bần đà rì chùm ràn cơn sách ta kích chạy kia cho cặp bao chạy chạy cho mùi khía sẽ bài cho mùi khía và bạn mùi khía hai miền cho bạn miền tầm lọp cùng ấy kì hai tháng family này dùng kì ấy cầm hôn này dùng bà cầm hôn này dùng sọc máy cứ đọc mình toàn miền tây tích nát ai chỉ mùi vân tay à lớn đi vì miền chỉ ngư mùi tiên kì hai tháng corporate family vì muốn family tôi chỉ riêng người ta u với cái màu gì với cái màu miền cái màu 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 xí á màu tầng ọ cái đại corporate cả thành chăng nghe miền stong đa thầm tư chăng còn cái máy lưu ta corporate miền ta ô cho hôn nữa anh đi farm đi cho hôn cái hai ta farm đi corporate anh đặt bom với anh đặt ôn pì anh đặt ôn pì anh đặt bù bảy anh hãy chạy bốn anh chạy phèm sai tuần nghe anh nói cái hai ta farm đi corporate tiền khai na bà cho tới thơ ca cái này na thì chia miền thành chăng á ở thành chăng miền thành chia đa chăng bởi vì anh vậy co sai làm toàn mà má chênh co bạch đấy chênh đâu miền này tha bản đan cru sa này giống cho ra na cra na chân dương ngọc cả lại dễ cầm cả thưa cầm cả lo cả kỳ dụ à có cả kỳ đặt mà lời gì nhưng mà nên ta mua chưa chưa em ta họ ngay viên chân sừng cùng gì hai bậc mua chọn bàn lùi la lăng na lộ được cái chọn cả ba la anh thưa mấy đi sao bậc mua bộ mình nữ dân vì mình tầm lây ba nâng co lôi nâng cọp bao bao giờ mình ao cái cho ăn kìm chuẩn bao giờ mình hót lôi cái mình vô bây giờ bạn tôi ta cái plon à bây giờ sẽ bỏ lôi cái plon này sẽ về cọp bao nữa nè nào ok mà đòn mà rồi ô thích là đi sẽ đặt hà sấp u si phật anh nó cái bao sẽ về cái plon này nè viên chăng nữ dân á trong ban một bát chỗ ai mình toàn bàn thờ ấy CEO đào chuột và chung cho mã cho con hôn lực hù trăm ở trước má miên ấy chụp chay chiên mơ tục đặt poli nát cái này là óp chất trong trong tôi mơ tới ăn ok hai ta cướp chung cho con hôn dương cho này tôi bắp cho năm tiết cầm toàn tròn ọp hồng hay xua đóng con hôn chụp chay con hôn chậm chậm đàm thằng xua ta cho số một bật tăng nữa sai kế cho chúng mua tặng cho chúng mua chúng mới âm OC nữa ô sai kế hay cho miền lệ khăn để cạn nữa ô cho miền shareholder agreement nữa cho thợ audit nữa sai kế hay cho statement nữa nè hay cho IT làm bài cục công archive vừa hay cho HR hay cho nana kế nè mở kho tư clean mà pon cho bung hay xua nặng đất nọ mùi ná ở school school ta anh thơ CEO cho xa mạc cũng miền tù này tí chụp liên cả lá nó mới đa kẹp tí công thạc sai tuần rồi lì ấy lươn bạn chẳng á chẳng đàm bay ở kê tục chật dương dương chỉ ở bông mặt đáy thì thà khăn côn nhanh ná cả đó trong khối này là hai côn môn dương thơ chỉ mê cái đôi ở bông mặt đáy dương rô kê môn hoặc đáy kê môn bà cái lẽ tức á dương còn là lúc đây lơ cái máu á nặng nâng mơ dương sờ lanh có rốt hay mơ đôi bè chăng
mean that ta ke kapong phai kapong thoe bap na ka sdoh no mot dak na ka sap pantai mean da jeung mu lai mau ko ai mean bokolak muoy keu phoe ngop khluon pantai kum chuan ke ngai khroy ke plot jeung ngop sbai chang na ba ma som chamran po da oknha thma mean samnuo muoy chang suo tha bokolak dai kwat ma thveu ka kalai jeung hoy kwat mean chamneh chet dang kpong khpuoh pantai kwat chong vai bok te leu prathean kromphon តើយើងមានយុទ្ធសាស្ត្របែបណាវិធីសាស្ត្របែបណាដើម្បីគ្រប់គ្រងគាត់ដើម្បីឲ្យគាត់នឹងមិនអាចហ៊ានលេងជាមួយប្រធានក្រុមហ៊ុនបានក៏សូមអរគុណអឺបុគ្គលិកមាន2 3ប្រភេទអាមួយចេះហើយប៉ុន្តែមេនៅលងងអញ្ចឹងកូនចៅជួនកាលដើរតួខ្ពស់បន្តិចហើយយើងខ្លាចបាត់តួនាទីយើងថាគេលេងអាហ្នឹងបញ្ហាធ្ងន់ស្រុកខ្មែរកន្លែងហ្នឹងយើងមិនចេះយើងលងងហើយយើងមិនលូតលាស់ដល់ពេលកូនចៅចេះជាងគេប្រាប់យើងមិនទទួលហើយគិតថាគេនឹងប្រហើនអានឹងធន់ទៅវិញឯងទី2ពេលគេចេះខ្លាំងហើយខ្លាចគេរត់ហូវវិធីចងគេអានឹងធ្ងន់3ប៉ុន្តែអាហឺបុគ្គលិកមកលេងយើងវិញតូចឯស្រុកខ្មែរប្រទេសណាក៏ដោយគេមិនចង់មកលេងមេទេពីព្រោះហេតុអ្វីមេគឺជាស្ដេចមេគឺជាលុយមេគឺជាអំណាចមេជាអាណាព្យាបាលហេតុផលដែលគេលេងវិញមាន2នឹងឯងភាគច្រើនមានន័យថាដល់ពេលគឺលូតលាស់មិនចង់ឲ្យគេចេញហើយខ្លាចគេចេញលោកគ្រូបើយើងល្អគេអត់ចេញទេហើយបើគេចេញហុញគេឲ្យចេញព្រោះគេចេញមួយគេបដោះបាន10គេចេញ10ប្រោះបាន100បានសង្គមយើងលូតលាស់កុំឲ្យតែគេចេញទៅជាស្រូវឲ្យគេចេញចងជើងគេឲ្យតែគេចេញគឺបំផ្លាញគេអានឹងគឺក្តីថ័យណាស់អាក្រក់ហ្មងហើយយើងខ្លាចណាស់មនុស្សមេអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងថាមនុស្សយើងត្រូវវិវត្តទៅមុខត្រូវលូតលាស់ឲ្យគេរីចម្រើនបាទដើមឈើធំហើយវាធំហើយវាចេញផ្លែផ្កាកាក់បទូចុចជាងនេះទៅដើម្បីឲ្យគេរីចម្រើនប៉ុន្តែយើងអត់យើងចង់ទុកគេគៀបគេប្រើគេប៉ុន្តែយើងមិនផ្ដោផលលៀបតួនាទីមិនឡើងប្រាក់ខែមិនកើនការងារមិនអោយអាហ្នឹងប្រាជ័យហើយច្រើនភាគច្រើនគឺមកពីអញ្ចឹងអញ្ចឹងមានន័យថាដល់ពេលគេចេះយើងមិនស្ដាប់យោបល់គេម៉ែឪគ្រូសាស្ត្រតិចជុំពេលកូនរៀនចេះគេវិវត្តក្នុងគ្រូសាស្ត្រម៉ែតាមឪតាមដូរបប្រតិបត្តិខ្លួននៅយល់ណាកូនចេញជប់តិចមិនអីកូនមកយឺតតិចក៏មិនអីណាកូនមានកម្មវិធីអីចឹងទៅគឺយល់ចឹងទៅគ្រូសាស្ត្រតិចជុំប៉ុន្តែបងអញម៉ែអញឪអញត្រូវនិយាយមិនគឺអញ្ចឹងកូនរត់ចោលសក់កូនរត់ចោលផ្ទះឆ្លោះគ្នាបែកម៉ាំអញ្ចឹងគេថាធ្វើអីក៏ដោយអាណាព្យាបាលយើងមិនមែនឆ្លាតរហូតទេថៅកែក៏យើងមិនចេះទាំងអស់ដែរខ្ញុំម្នាក់ឯងគត់អត់ពូអត់មីងអត់បងអត់ប្អូនអត់មីអត់ឪនៅទាំងអស់នៅស្រុកក្រៅខ្លួនខ្ញុំម្នាក់សូម្បីក៏គ្រួសារខ្ញុំក៏មិនលុកលាន់ដែរគឺបុគ្គលិកខ្ញុំធ្វើហើយខ្ញុំអត់នៅមួយឆ្នាំក៏ដើរដែរណាគេអត់មានមកធ្វើបាបខ្ញុំអត់មកកេងប្រវ័ញ្ចខ្ញុំបុគ្គលិកខ្ញុំមើលទាំងអស់បាទហេតុអ្វីដោយសារយើងចង់ប្រព័ន្ធតាមស្តង់ដាហើយយើងបើយកគេខ្លាចគេស៊ីខ្លាចគេលួចមានន័យថាយើងនឹងមនុស្សផ្ដាំលួបលួចឆ្លត់ស៊ីគេបានលាខ្លួនណាហើយបើយើងយកមកមានចង់ប្រព័ន្ធហើយឲ្យគេធ្វើហើយធ្វើដល់ល្អគេចូលចិត្តណាណាប៉ុន្តែបើបានផលលៀបទៅចែកគ្នាសង្គមណាដូចសង្គមណាអញ្ចឹងណាបាទអូខេសូមចម្រើនពរដល់គណៈវាគ្មិនព្រមទាំងគណៈអធិបតីគ្រប់រូបព្រមទាំងសូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានដល់បងបងប្អូនសិក្សានុសិស្សទាំងអស់អឺអាត្មាភាពមានចម្ងល់មួយដូចជាលោកគ្រូមានប្រសាសន៍ថាភាពក្លាហានអឺលោកគ្រូត្រូវការភាពក្លាហានរបស់បុគ្គលិកដើម្បីធ្វើការទំនាក់ទំនងទៅកាន់ដៃគូផ្សេងផ្សេងហើយត្រូវការបុគ្គលិកនឹងឯងនឹងត្រូវមានបញ្ចេញអាចបញ្ចេញនូវភាពក្លាហានរបស់ខ្លួនអាត្មាចង់សួរថាតើភាពក្លាហានរបស់ខ្លួននៅពេលដែលយើងបញ្ចេញទៅកាន់ដៃគូរបស់យើងអាចធ្វើឲ្យគេគិតថាយើងនឹងមានភាពឆ្មើងឆ្មៃឬក៏មានភាពកើតកទោមដែរឬអត់ហើយជំនួសមកពីភាពក្លាហានប្រសិនបើយើងយកសេចក្តីគោរពហើយនឹងការក្លាហានហ្នឹងពីរហ្នឹងមួយណាប្រសើរជាងលោកគ្រូអរគុណតគុណគោរពផ្សេងណាអោនតោមផ្សេងណាក្លាហានផ្សេងអឺសយេផ្សេងហើយមុះមុតផ្សេងណាគឺឆ្លើយផ្សេងគឺខុសគ្នាអញ្ចឹងមកគេឲ្យយើងអានឲ្យច្រើនរៀនឲ្យច្រើនយូរទៅយើងយល់ហើយអំពី etiquette etiquette ហើយនឹង protocol
etiquette គឺ សម្រាប់ ធ្នាប់ នឹង ការ រស់ នៅ ត្រូវ ចាប់ ដៃ មិន ត្រូវ មើល មុខ គ្នា មិន ត្រូវ សន្ទនា មិន ត្រូវ ណែ នាំ មនុស្ស ណា ទៅ មនុស្ស ណា មុន ណា ហើយ ត្រូវ ញ៉ាំ ហើយ តាពី មិន ញ៉ាំ ទឹក មិន ហើយ ញ៉ាំ ឆ្អែត រុញ ចាញ់ មិន ទាំង អស់ នឹង គឺ យើង ត្រូវ ដឹង លើ លើ លោក នេះ បើ យើង ចង់ ជោគ ជ័យ ចង់ កៅ គេ គោរព ណា ហើយ យើង អត់ ទេ តាពី ឆាច់ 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 ចិត្ត ហើយ ហើយ ពល បាត់ មក គេ មក ឯង ហ៎ trong thơ chúc chơi cả chúc chơi bán này chẳng đấy chẳng phép kha han phép lu lo say cả đời vì tranh mau stem mau bị cá ăn cá riên cá phơ cá mơ hay mơ pa nhà ha ở khơi pa nhà ha bà mơ pa nhà ha mình khơi pa nhà ha nữ ta miền pa nhà lời đam hay là ngôn khai tiệt chẳng cần kinh dễ tha khơi ấy thờ nâng từ ấy cài nâng hơi cùng lồn bà miền sa đám on chủ bà kinh kim có cả trình bà khơi mệt ngay cho anh chôn bên ấy cặp chào cái ao mơ pa nhà ha ở khơi pa nhà ha chân cả lại khá mơ tới mình toàn ban mà nấy cứ đôi sọc chủ ở sọc bình biên mới thùng chủ cả lại khá thùng chủ ra chôn phim cứ sập đầm đôi vì miền chân á vì tranh pin á vì lơ mà còn không chân cái ao dương thơ ấy cả đói nè chân trong buốt cầm hôn thì tu tới cái trong ban nè khá han tại khi ở trong màn ảnh chơi gì khó nè chỉ đẹp xuống là phù chạm bài vật cứ các mình chỉ đẹp xuống là phù chỉ đẹp xuống hay là gì hay là dễ không nên mỗi dân chia bộ cô không khó là phù ơi thưa mấy bà nhâm thư can là nó kê mình xây ao tầm lai cho mấy chân chân mò khởi nhé zero bách tới tờ ôn bách tới hai kê bách tới phép kê bách tới đặt luôn cái anh nát chân cái thôn cái phó lấy cái miếng cái hương chọn tiền nhé chân cái ao mình nước cái miếng phim la hàn cái ao miếng equality cái ao miếng giấy nông niêm mối thay thấu professional chẳng ao này cứ sầm khăn chân phim la hàn cứ tranh mau bị ao đang bên tai trong này dây hương mùi bốc lực chân la hàn rồi tê nó sọc mày tích này đòi xa ấy thật cái ớt riêng vô PhD màu mà pra hay bởi chênh cái nước luôn ấy thư ớt cha chân PhD vì cha nà tha ô anh nâng là ôi bố cái miên xây cái thời dù tới bánh nhà văn tiếp tươi khai thằng ớt đi chìa bánh hà thông đôi chân này hơi sau khám ai bà bạc ngợp chân mùi tiết hai bà ngợp xì va cầm hay dương trở lòng xì va cầm dương phở sơ vi tùn bên này ta đã luôn bầm rái từ lúc cho cung đó sẽ phải chừng tất thoại anh đang nhóm cầm chè mà anh sơ vi hình phần tay ưu tiêu hò ai sẽ tạm mùi hãy anh đang đại nào ưu tiêu hò phần tay vô tới bị chà này à ôn tất à luôn tìm mà dạ anh đi hãy khi bu cô chăm bu xong tôn á chăm lên lấy khinh vô lên à bon chân cười á bu chân cười mũi à, vô tức màn tích ná, bù quần quý chăm. Lớ mùi nà. Nhóm bà xin chìa à nà phía ba máu mà làm ba cho mùi hình dục nhóm mê. Xong tô. Trình. Sơ vi nơi khăn ông tiệc nhóm sân. Respect nơi khăn ông tiệc nhóm sân. Bọc nhóm mình toàn respect bốc lực nhóm bóng. Mới chạy bốc lực nhóm respect client. Sao ấy cái đó bị thích lạc bị lơ mà khổng. Vì mình đái bốc tiệc bị bốc bị lơ mà khổng. Chẳng lý chìa bánh hà sẵn cung phái đại thả bà bác bằng đồng bà bác liêng bà bác nắm á. Bồn bố thâu cài mình dùng. Miên đôi cả lạ tế xác. Miên đôi chạy đơn này dũng. Miên đôi bà to chùm nguồn. Đôi chân này hơi cầm rõ cài nè. Đôi chân này bằng cái ớt mình như điên ở chút ra hơn. Miên đôi miên chùm nét chế bàn dù. Miên tà lôn lê thu thiê. Cứ miên ở chân trầy. Miền đây mình sẽ khoai khoai cứ miền tầng tất tầng đây miền tầng bạc mình kết tử vô. Cho nên hơi xong khăn ná, tầng lỡ ạ cặp kê giam mà diệt chẳng ná. Nhưng xong tốt nhưng đừng mấy cái xong tốt ná, bà nhưng xong dễ tích. Nơi sọc kế kia ở sơ bạc cánh này, sọc cặp hiếp lò chiền, bà hôn máu. Chúng buộc nhóm á, nước chăn bán, buộc cặp bé, xong khăn ná. Hay, bà chương bé bán, buộc mô khúc chớn ná, chứ lòng rồi. Hay, mơ tu sắp bàn, vì bố mình chọc ai lưng ngon ấy. Hay là bây lô chìa nạ kê cả rộp, hay
hay cơ rốt từ sau đây này nó hay bị chà na khao sau lại bác sai sốt môn hay bảo dương để con là ngôn smart tô yul hay ắt chết hay sau cái việc mình lo tao bị chết ắt tập bồi đó bị chia bồi đó tam phụ mấy chẳng à cho nên những mối chụp buộc nhom nhom tôi hạ bây giờ mình xây yul á chẳng nhom su sầm đúng chào ở con chân này con ba chỉ miệt suy lực hồi ở cái này đôi chân lực hồi mình ly để ở lò bán chụp toa lấy bị môn lò bạc hơi tăng facebook nhưng trong số tha nhưng thua đầm đây đầm bay ba cái chiều cam môi cả mọi đùa lắm lực hồ môn ba cái chiều cam cứ đừng tha chứ nghe cái mình đại liên hai mặt với cà tê ông mình đại liên mà ba cái chiều cam ấy liên chọc sân liên chọc hai tại thua cá dạng tích cò pí tại bay cầm hồn dạng tích cặp làm chín năm chào mà chú ba ban dương tại thua cái chiều cam cầm rò bà chạy nè tì mũi hai đầu vây về dương liên chọc dương tại thua cái chiều cam George Moore đăng, Patong đăng, HO đăng, Cooking Finance đăng, Archive đăng, Some Peer đăng, Lam Pack Hat đăng, Pop Yard đăng, Labor Law đăng, Audit đăng, Tat đăng. Zero. Chứ mà cái ai thơ ca. Đàm bay hot tức sẽ làm ca. Ná? Hãy chăm ở chứ bác, cha cha còn dây ta. Cô cũng hot tức sẽ làm ca. Bỏ chào chặt nhưng mà chứ bác. Hot tức sẽ làm ca. Ná? Mơ cái thơ ấy. Hai là mấy bạn cái thơ hai ưu tiên hoa hết đối với tất tất lần cá a chơ mà đông mũi chơ ấy ọt đằng mũi chơ vô bị nào ọt đằng mũi mà kíp bà man ọt đằng mũi chơ nâng kình chun tên nào ọt đằng cắp nào ọt đằng ngay khối a chơ là hô tơ à khám mùi mà bà hô tất lần cá u chơ nít chơ bền mà kíp bà bà rồi ở bà kì dung với nhau mà bòm bì hồi ọt bàn phòng hắn nâng kì dung mà bì khai ni hay cái phải chun tất cả nô cái thơ này thật cái đánh trên vấp còn đai tất cả nô bu sờ bộ chun chun sờ bộ chờ thân ống nó hay bu ấy tin mà cái mán ô ta tin lại cái thay nó lại cái liềm kịp bên này cho cái nhúng bắp bu mà còn thật cái đánh trên nhá mà khai tập pi hồi nữa hay đai từ một tí tiết dập dần gì chân chân đâu ý hả cái mùi đấy che chở nó ai bông phan nã che chở trong vòng hay cái mùi thơ ca nó nhung thơ nó mà khai ba lần bảy hồi đai tập pi hồi tại nhóm cái sự đã thích đã lấy mơ tới sự việc hay sự chân không ấy hồi thơ cao ấy nhóm thơ nó thật cao là o trong ấy trong trên thực quật ấy mà thơ máu quay mà pon cha na sen sai lăng pu mau cả mau đây mà pon bật hot tức sự lăng ca nè chân bên này tha trong đơn thảo cái cục cồn mạch cái sự việc bộc lực mạch cái cầm chay lôi mạch kê song lôi mấy kê lực xui bốc lôi mấy kê bác bơ mấy hay kê túc đạm mấy trong ơn năng nha bà dân mình đại thơ cứ đôi mình đi lừng ơ vô lối tạo đặt chào được chứ này hỏi cũng à toàn kết thơ ở chi và cầm kết thơ ca riêng ở chấp ná riêng ở chê vô chừng nè đám bấy xam túc ảnh à cột cùng bê xoay chay vô mặt bà tùng ná bạn ọc con chẳng ạc nhầm bà tó rồi có xua xâm nô tiết ok bạn chân không mua tặng ok nia nè được nhom vậy mà chân thơ ấy cả đói kia ao dướng kia hao tha che thêm vơi bột cả lớp chốt cháy thì che thêm vơi thêm vơi cứ mini tha xa mà kỳ phép cứ chỉ phép ra chơi bỏ ớt ai kia phèm chân sọc không ai dướng quạt chỗ chân na phụ nam rất kinh vậy thêm vơi phần tái quạt thì hai thả bọc vườn bà hai đầu với bàn thêm vực sầm khánh hay bàn việt bà cháy nắc nhom về trận đòn tép mũi bọt chạm má này xa mà kỳ phiếp gì phiếp bà cháy bạc miên ai kề phiếp lấy mũi cru ấy thơ hồng vực mùi rước cả thạc con hôn đặt bà cháy mũi thạc cái đại thừa bay nè mà nẹt thừa nẹt xào chiều mà nẹt vay mà nẹt tu hốt đi hốt luôn sập pin nẹt tiết thơ mình sơ đăng sơ lưới thơ bằng người về tao ấy thấy ớt vô cho túc đã thấy ăn là ăn khoảng ba trăm tờ đó present vì mà mắt pi cái vô ha lùi bịa sầm đây cái tới thấy tao dùng một dùng một chạy đón nặng thơ thôi thằng ọ đọc pi quạt thơ ngay nó có chữ các ban màu là ok chân ôn tí pi present ôn tí bay present anh đang hơi xa mà kí phép ở miền phía ai cái đấy chứ việc bà ra chơi
teamwork men pon tae jeung thoe 1 phie 3 ba jeung jeung chen 100% ba ke a nang ban ke hai ta chok chai na chong thoe bokkalak thoe chang ti 2 thoe ai ka doy oy firm fair hai nang friendly leing sai ke leing sai mot chot ke mot chot ka ngie ke ka ngie baeng cha oy chbas kum pak puok niyom na kum khnie ai niyom kum anukru niyom mean nei tha knong ka ngie ke ba chbas ke ao hau lok kru neak kru hau lok kru neak kru teu kru chak ka ba hai aing ka ban dai pantae knong kong ka ngie ke chbas tamlop adivot oy ban tlai thnok doch ne hai ke ao firm na hai thoe ke ra ao fair yet friendly chăng ni sanya đai thơ ở jeung chuk chai ban rư ko thlak tuk chompuh buk lek thơ ai ka doy ke hau tha build credit earn respect respect is earn credit is built pontae sok khmae respect is bought credit is steal som to na pu chong ឲ្យ គេ respect សិត តែ បង លុយ ទិញ លុយ ណា ហើយ លោក គ្រូ ឯង យល់ ណា អញ្ចឹង បាន គ្មាន អា ណា respect ដោយ សារ វា អញ្ចឹង អញ្ចឹង ធ្វើ មនុស្ស គេ មិន ឲ្យ ធ្វើ អញ្ចឹង ទេ កុំ លួច credit គេ acknowledge give reference ទទួល score បាន គេ ហៅ មនុស្ស ថ្លៃ ថ្នូរ មនុស្ស គួរ គោរព ហើយ មនុស្ស ទុក ចិត្ត បាន អញ្ចឹង ជា បុគ្គលិក កុំ កេង ប្រវ័ញ្ច នៅ ស្នាម ដៃ គេ ចាំ ឲ្យ ច្បាស់ na hai kum khlaich nang pdol kit credit ok lu ku chnoi ni ke tam pat kot ban na sao chue leuk lang mao hai puok khnyom che krom okun na dai tha kot ban ro khoy anang hai chang puok khnyom thoe sakar khni tau chein mao pro kanep ton thai pe leuk chang yeng tau oy credit ke chang ban ke ha ta credit is built man man steal e hai respect earn na man man buy e cái đằng mùi sầm khăn na na bạn mùi tiết thơ ấy cái đảo ấy chia bốc lực cái ao dân thơ bốc lực là o thao cai sả lánh thẹt khai chơn tuồng tì cái ao thơ ấy cái đảo ấy cứ kết âm pi efficiency hay năng effectiveness pi năng bộ chỗ này bạn tranh productivity na efficiency ong ai ot đi mèn mai anh phong mèn lui anh phong thơ phlai anh vay vay print hay khóc vay tiếp print khóc vay tiếp đó hay a năng thơ đó chơ một đống pu sân đó ao chlak khóc bỏ chao tí một đống tiếp đặt tiếp vì ở mean efficiency á na chừng lật phol vì ở effective đúng nên hay vì fail productivity zero hay bảo bục lực thơ ca kmien efficiency tê á which not effective what mean there which not high we fail chang dam bai oi productivity nang hai productivity lo tunity lo ka ngi lo ke salang lo chern lang tunity thoe me chang cham oi chbas efficiency bo nang effectiveness ban cheng good productivity muoy tiet thoe ai ka doy keu complete ឲ្យ មាន គេ ហៅ ថា multitask ចាំ ឲ្យ ច្បាស់ បុគ្គលិក នីមួយ នីមួយ ខ្ញុំ ចង់ បាន អ្នក ឯង ជំនាញ ក៏ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ អត់ ចង់ អ្នក ឯង យក មក មួយ ធ្វើ មួយ ទេ ព្រោះ ខ្ញុំ ចង់ យក បុគ្គលិក មួយ ធ្វើ 10 ខ្ញុំ អត់ ចង់ យក 10 មក គៀ ចូល ជើង គ្នា ទេ ដូច្នេះ ហើយ បុគ្គលិក ល្អ ស្អី ក៏ ចេះ ពី ពួក ស្អី ក៏ ធ្វើ ធ្វើ ច្រើន ចេះ ច្រើន thơ tích chè tích mơ tràn dồn tràn sắc xa tràn dồn tràn chui tràn sẽ lạnh tràn rồi chúng này hai cái ao dương diversify hai ao dương multitask hai ao dương expand nè mà ao dương expand rồi chúng này hai càng nghĩa vì ớt redundancy vì ớt chọn đời chọn nơi chọn xong ôm thì hai cho chờn xong cầm, nè, được chưa này hai chờn xong cầm chờn xong ôm mong bị ở bàn cả, chân cái ao mình nước sạch cả,
thơ cá ôi trán hơi lạt phol ôi là ó hơi bê vỉ ôi khấy hơi ôi bàn chột chảy bạc mùi vô chợ tổ đá hai phiêm chăng cầm rò prà chay khôn cà nghe nè bạn hai mùi tiệt để hai tha thơ ấy cái đói đông procrastinate đọc cứ đọc nè khi mình đăng tải hát ở vây đòi xa qua thơ ca chở ở bên kia thứ hai tờ cây mình sẽ khó hãy đặt màu mình sẽ mớ chấn mùi mũi phơ chứ đo máu mình phơ thơ hai đơn tờ ca nhận mơ nãy hỏi ở quát qua đặt được nóng folder archive chấn cứ thơ ập bậc kịch chấn vô pay với lý từ thơ ca làm xin vô pay với lý từ freelance vô pay với lý từ hồ sơ mà thơ cá sản phẩm bảo vệ cá chỉ cầu đôi chân này hái cá nghĩa ọt sạch cá hãy đặt tục chào sần buộc công tài mê kê mình mơ nải hãy quạt công tài mình đăng nải chân copy paste bị trong khối đo ngáy procrastinate đó rong chăm chơi hãy tục ở trong khối hãy chăm thôi ở mì hãy sọc mai mê là ngơ ple là ngôn trong xin dùm cá chẩn nè đòi xá đẹp đó rương ăn chẳng sống tốt nhưng mà chê à quạ quạ nhưng mà chê cũng cá bứt tôi chỉ nói hai chị ta mê này mình nói nè mê này mình nói hỏi mơ khúc trông trôi chuyện cho đam mục rồi nè làm ít chất chồng nè đam bay xăng là bọt muối đôi radiation chát lơ cả chọn bánh lơ cả đặt chè chẳng nè vậy đây thưa chân ấy đã bàn tan nơi cả đá hai chăng che mối che prey đời sàn chăng là các yêu thương hai vết che prey bỏ bình chăng chăng mà kèm ỏi bỏ chảo plastic kèm ỏi bỏ chảo cả chọt mà ỏi bỏ chảo cả bông nhè nhảy nồng prey đỏ pe thằng ai bị che máu bị băng chô che từ lơ à lôm mà nôm nương được che lơ cả chọt nương vì fla chỉ máu có đau che mà bị che cho che prey chăng không có thời yol vì men hai vì men phò ba cái thằng à vậy cả đào chăng á bạn chăng vô lấy thằng ăn vô lấy cứ cái chơi pek dạ pek vô lấy không vô lấy ok mỗi tiết đam bay chốc chay mỗi thử che à cái hai tập 5 minute PO anh đi bánh hà thom mà ôm ôn sọc mai ăn vô lấy minute tắc cả hall file fall lốp lún từ nam on na minute đập này mờ nu thì chia sắm ni hay trong chuột nó nè anh nâng kỳ hai tháng mà nu mình vô ông pi ca tiền nét đồng trăm mấy tỷ chân ca tiền nét đồng trăm mấy tỷ nè à mặc mũi sải mà này em chu bắp oh hello how are you I'm Dr. Mengly what's your name okay nice to meet you German so where are you from oh okay I'm from Hong Kong I just came here today and they have a conference so what company are you working for or what do you do? Just a genius. Oh, I'm serious. I'm serious to that. Okay. Dân dây tên dây mau dây tới á. Hôm nay kiếm đụt mà quát. Bố nhầm chặt đáy. Tòa móc nhầm dây mà quát. Hôm nay đụt tờ quát. Hai kiếm scotch mà quát. Nhầm tầng còn bệnh một cái ná. So you're from Cambodia. You still study. So what do you study right now? I study at Oh, really? I heard a lot good thing about the school. Is there a lot of students there? Yes. Oh, Chauvin, it's very nice meeting you. I hope to see you again, okay? Let me go meet my friend over there. Sen mấy chăm chú ni tiên na. Bạn, okay. 5 minute PO. 5 ni ti na kong ta san ta ni ta mẹ ta no. Ti mùi. Cùng chăm kê approach dương. Dương ta bởi kế này nóm khá luôn chập tay, chập ở súp, chập bạch ở mõm lì ở lưới. Hãy chập chú mô khá luôn ta kế, hãy chăm chú mô kế. Chăm bà nế. Bà. Hãy dây mô kế vô cho tôi đắp chọn. Đăng kê nè ná, mò bì ná, thơ ấy chú mô ấy. Hãy bê chánh. Nè. Ôi kê mê ở rộng ta cọ cả đăng. Hãy ở chết. Cũng ôi kê mê ở rộng ta. Anh mơ xe nhá, anh sẽ lo mấy nhá. Dễ nhớ, đã bắt anh mơ nè, coi. Nè, nặng miền sọc mai lôi cho nè, đại trong score. Nè, dễ bà tha mơ tư, ọt clip đi, đào trên tương tiện.
anh về vô ô anh nếu ngày đi clip on nè nếu mà tới bộ sống ấy anh lâu ấy sari sarô on sarak on sarak anh ta nhắm đại mô tam đi on sarak nè đọc về hai ta cho văn chương nhau người ta giặc phứt cái bể quật trăm chục một nhóm thiết mà làm cho văn ผมมิดพลิกบ่ก็บาดให้เนี่ยก็มันនិយាយบ่ខ្ញុំហើយគាត់ស្គាល់ច្បងខ្ញុំហើយគាត់រាក់ទៀតហើយផ្នែកគាត់មើលមកមានឌូដងគ្នាទៀតហើយឆាមមីងហើយហ្វ្រេនលីហើយមកស្រុកខ្មែរយូរអត់មានណាយើជាមួយសោះណាហើយតកែប្រេងណាប្រធានតនីកាបាទចុះហេ ถ้ามวยคือดังมวยสัจกาคุมปรารถนาจราดอบานกาสิจาวลุยจาวไปบริบิคาดนะมวยดังมวยสัจกานะจอบหาจําเตอร์ទៀតให้จอบดอโปปิ้งตึกดอมดําใบถนอมอารมณ์กําออยเกสอบนะอันนั้นคือสําคัญนะโดยฉะนั้นเปิ้ลก็จอบมาให้ก็ปงโบริงปองออกซอปองดร.เมงลี่มีดยูอะเกน such a crowd ណែនណាតែអឺអលីបិតហត់ក្តៅណាហើយមើលទៅក្តៅមិនក្តៅដៃរួមមានក្តៅទឹកចិត្តហ្មងណាបាទអត់មានមនុស្សហ្វ្រេនលីអត់មានអ្នកណានិយាយស្ដីជាមួយ So Dr. Mengly, what do you do? ខ្ញុំបើកសាលាចឹងណាអឺ you know I come here for 2 days you have time? You want to go for a drink? Yes so that's very nice. It's my pleasure ណាអីចឹងទៅតាប់ទៅជួចូលឡើងម៉ែ lui 100 min 100 lien dollar mneng thơ mịch hô na ới khchai anăng á kê hay tha ba mần ban chăng ka ban phan phal ban mật phép ban đmneng wholesale yo mđa ới jeung mun mần toan yo lui tiên đó đai sa bẻ đong jeung vi chênh mọ phnaik chênh có ska có hot đút tơ kê anăng kê hay tha 5 minute PR khmuay nơi sọk kê pơ rien khñom tăng pi ayu thnak tí 7 ơ sum tô 8 ទី 8 គេបរៀនហើយគេ how oral communication ហើយយើងរៀនស្អីបោះតាមកាលៈថ្ងៃហើយសញ្ញា contract MOU program ញាត់កន្លែងណាបកកអមមានណែនគូតវាខ្លីដិតវាទឿញាត់កន្លែងណាអាហ្នឹងគេហៅថា propaganda គេមួយថ្ងៃគេបរៀនមិនតន់អស់យើងកាលៈថ្ងៃដល់អញ្ចឹងកូនខ្មែរយើងពិបាកចិត្តណាខំរៀនដោយសារខ្លីពេក ពកករៀនថ្ងៃករៀនយប់ករៀនសៅរ៍ទឹករៀនរៀនរៀនរៀនរៀនតរស្គួតរៀនពេញអំណួតអួតអាំងធ្វើឲ្យកើតខ្ពស់ពេកទៅអឺស្យេមានធ្វើធ្វើទៅវាទាពេកវាអន់អញ្ចឹងទៅជាដល់បុមាស្ទ័រទិញណាដល់បុភីអេឌីលួចហើយនឹងគេហៅថាវាទៅចឹងទៅវិញឆ្ងាយទៅខ្ជិលនិយាយគឺខុស policy បាទ ແລະຄຸມຄຸມຍົກເລີຍນະອັນນັ້ນມາປີ້ອຈັ່ງໃຫ້ບາຄຸມຕັ້ງສດັບດໍເຕີມັງລີໃຫ້ໃສ່ປິດຄຸມສດັບບາສດັບໃຫ້ຈາຄວາມມາກະດາວຖູງໂດຍເກກາຍໂປລູກນະອາລະສະໂບນາໂປລູກຕໍາເນງຕິ່ງຖ້າຍມາດອງ 150 มາກັນຈອບແພ້ຄັດລູກໃຫ້ໂວຫາຖືឲ្យຄຸມຄຸມຕອກກະຫໍກະດາວກະໃຫ້ໂຮຕໍ່ໂຮຊີຈັ່ງມັນປັກແມງຄຸມກະຊູຍົມຖ້າລູກກູນະມາຕິກະເລຍຍົມສດັບ trước đây nhóm về nha mỗi tháng tôi ở lương tới chấp hồ si mỗi tháng cùng là cũ tháng cùng bà com mơ sân nát tức đây nát steep stone sầm chay hỏi chơi hỏi cho ba chậm phơ hỏi quan ông cái tháng tới cho bây giờ về nhóm ta chẳng có xu nhóm nhóm phải sai quan bọc mấy môn mau nhóm sai quan ạ mùi bà sân gì nè câu sa nâng kê lụa spot hay kê lụa trước đây cái chốc chay nè nặng nề bỏ ớt thế từ lọp từ vĩnh kinh đoàn tiền lôi cặp bài dương dương miền phan này dương miền khu các ba co sạc ca an luôn anh cả bạn đây cùng ao kết đốt chụp bài che tọt kho rồi vô lối tập đặt tay tỏ riêng miền ai viên vô khăng chiên ca vi vô từ lời ao bồ mê riêng hai từ viên vô từ lời cá hạt cà hai tập intern hai tư phát thảm ấy bạn thua ca bạn đừng vô cá hoặc tư sản lăng ca
xí chấm rơi nâng ca cho cha tốc đạ luộc đồ ru rê cho nánh khá cho bẹ dùm bọc phé ấy chẳng tức ơn thơ dân dù bàn dân tạo đạ mà đèn tư vị chọc chay và rồi chứ này hai vị miên hai phò chờn à lớn miên nạc đốt đó và cái đốt khmên ngày sáu chán đo ngày sáu ngày tết miên thầm mập phớt tiết mai có mình tê tà rô và bôn cả lên cho chút côn cả lên nòm đá chúa nâng ca sát lôi cả ó cua cả ba cả vén riêng cả thê lẹ hùa tọ hò với khoai vò với tròn miến chốt tờ riêng phơi cảnh môi chăm mà chứ ba ha người ta chốt Bill Gates đó Zuckerberg đó có sự drop out của mình mấy mũi nhầm gì mà đòn tiết drop out bị PhD program đã chọn smart PhD bao nhiêu phèm không hơi sả la kê lọ bay lơ lộ đại kê còn là quay phơi điểm toàn chóp kê vay tranh cột từ chia Facebook từ chia Microsoft đại thơ mà ha say ban anh nâng kê drop out chăng mình dừng drop out thân nặng lụa sả nhá bắt tên sả ba bắt toàn man bay chân nặng mày chụp từ riêng á anh nâng cứ chào lôi khôi anh à cột chăng cùng tranh pro mình nổ cùng bọc phè hay gì chăng trong ắt tháo này đi bọc bẹt là nuôi lui vậy ấy ở đấy nhưng còn đẹp mùi của ta lôi nó gặp bao dương p về liền nàng đại dương nát được chưa nè hai không riêng so p không thôi hạt ca đọc trăm tỷ pi thôi là hốt tôi ta cai ta ôn chập liền chậm u thở cả rồi lấy cọ môn là hơi anh nâng bàn kỳ hai ta thôi ca ai bây giờ phơi à anh còn là intern hạt cá khoa lấy à thời thời mau cả bàn bọc cả bài nữa hay phơi thời bàn bịa tết cho thành dễ bày khai sập bày tết chụp thơ thôi nhé miền tha ti mũi khmer nhà lớp ắt ắt thứ một ti pi ắt rẽ xa sạch thua bắt đây con đây và làm một cây bọc phô hay mũi anh bọt đâm nè anh chăng cái mũi anh ta mình nét con đâm nè mũi anh chột chay bò mình chột chay mà chọn các bạn em stay tiệm của mình nư chân cái bà bảo hậu nó lời đời xa khám mê nhà lời bóng bố đói mà nổ cúng chết là xa bọc ra nóng bù cần trụ thư ỏi khối tất chất bò là sụt thư ỏi phát đá phát lời cảnh nó chân khám mùi chăm ở chút ba nạ chốt chây tam chạy đòn này dùng tam ạ ca này dùng tam chọc cái điện này dùng á sở rô chất sở rô sở rô mùi phía rô dê lơ lộn đi ta mùi chong thật lạc nóng à sở rô sở rô chất à chất sở rô sở rô mùi phía rô dê cái chong chạc lơ à cao sầm buôn chất buôn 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 lại nâng mùi vô tập chàng nà chẳng ná sống bọc quân ចិនគ្រប់កម្រិតវគ្គសិក្សាថ្មីនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី 20 ខែសីហាឆ្នាំ 2018ខាងមុខនេះចាប់ទទួលចូលឈ្មោះពីថ្ងៃនេះតទៅសាលារៀនអន្តរជាតិអាមេរិកាំងជាសាលាចំណេះទូទៅខ្មែរដែលផ្ដោតលើគុណភាពវិន័យនិងសេវាកម្ម
បបិសនាការឆ្នាំសិក្សាថ្មី 2018-2019 ចូលរៀនថ្ងៃទី16 ខែតុលាឆ្នាំ 2018 ចាប់ទទួលចុះឈ្មោះពីថ្ងៃនេះតទៅមជ្ឈមណ្ឌលភាសា AII បណ្ដុះបណ្ដាលថ្នាក់ភាសាចិនគ្រប់កម្រិតវគ្គសិក្សាថ្មីនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី20ខែសីហាឆ្នាំ2018ខាងមុខនេះសម្រាប់ថ្នាក់ភាសាចិនចុងសប្ដាហ៍ថ្ងៃសៅរ៍និងថ្ងៃអាទិត្យនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី18ខែសីហាឆ្នាំ2018ថៃសូលហាវគឺជាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូកុសលគ្រូដែលមានការទទួលស្គាល់ជាអន្តរជាតិពីចក្រភពអង់គ្លេសវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះមានរយៈពេល8សប្ដាហ៍តែប៉ុណ្ណោះសម្រាប់ម៉ោងសិក្សាថ្ងៃសុក្រចាប់ពីម៉ោង 5:30 នាទីល្ងាចដល់ម៉ោង 7:30 នាទីល្ងាចថ្ងៃសៅរ៍ចាប់ពីម៉ោង 9:00 នាទីព្រឹកដល់ម៉ោង 4:30 នាទីរសៀលថ្ងៃអាទិត្យចាប់ពីម៉ោង 1:00 នាទីដល់ម៉ោង 4:30 នាទីរសៀលវគ្គសិក្សាថ្មីនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី21ខែកក្កដាឆ្នាំ2018ខាងមុខនេះគណៈគ្រប់គ្រងសេវាកម្មដឹកជញ្ជូនអន្តរទ្វីបនឹងធ្វើការផ្តល់ជូនតម្លៃពិសេសទៀបជាងតម្លៃបច្ចុប្បន្នចំនួន 20% សម្រាប់សេវាកម្មដឹកជញ្ជូនចាប់ពីវគ្គសិក្សាថ្មីនៃមជ្ឈមណ្ឌលភាសា AII ដែលនឹងចូលរៀននៅថ្ងៃទី20ខែសីហាឆ្នាំ2018និងសាលារៀនអន្តរទ្វីបអាមេរិកាំងចាប់ពីខែមិថុនាឆ្នាំ2018